מ'האלט דף כ"ג עמוד א', אונטן איז, מ'האלט בעצם אינמיטן א שמועס, לאמיר מאכן א פיצי סיכום, און מ'דארף, מ'האט אסאך אנצוקומען. איז די הלכה אזוי, אונז האבן געלערנט, זעהן אין די משנה צוויי מחלוקת'ן ר' מאיר און די חכמים. איז זייער ענדליך מחלוקת, ס'שטייט אזוי, זה פוסל דיינו של זה וזה פוסל דיינו של זה, זה פוסל עדיו של זה וזה פוסל עדיו של זה. דאס מיינט אז אויב דו ברענגסט א דיין קען איך פסל'ען דיין דיין, און די זעלבע זאך אויב דו ברענגסט עדים קען איך פסל'ען דיינע עדים. חכמים זאגן ניין, נישטא אזא זאך ווי דו קענסט פסל'ען יענעמ'ס דיין, יענעמ'ס חזקי, דאס איז נישט קיין מעשה אזוי. דו קענסט עפעס פסל'ען יענעמ'ס עדים אדער יענעמ'ס דיינים? נישטא אזא זאך, דארפסט ברענגען א ראיה, איז א קרוב אדער פסול. אויב האסטו א ראיה איז א קרוב אדער פסול דעמאלטס קענסטו אים פסל'ען, אויב נישט נישט. איז אונז זעמיר דא אינמיטן צו פארשטיין ווי קען זיין בכלל א שיטת ר' מאיר, די ווערטער פון ריש לקיש, פה קדוש איך יאמר דבר זה, ווי קען זיין אז ר' מאיר זאל זאגן אז אויב דו ברענגסט א עד קען מען פסל'ען אן עד, ווי משוגעת איז דאס? איינער ברענגט עדים און שולדיג טויזענט דאלער, זאג איך אה, ער איז א פסל'ע עד, פארוואס? ווייל ער איז א גנב. וואס איז מיר מעשה דאס איז א פסל'ע גנב, דו קענסט עפעס פסל'ען יענעמ'ס עדים, נישטא אזא מעשה, און וועגן דעם, די גמרא מוטשעט זיך מורא'דיג שטארק מיט דאס צו פארשטיין, און די גמרא האט די זעלבע קשיא אויף דיינים, ווי קענסטו פסל'ען יענעמ'ס דיין? לויט ר' מאיר, איינער ברענגט א דיין, אן קיין גארנישט אין די וועלט, ער איז נישט זיין טאטע, נישט זיין פעטער, נישט קיין קרוב, נישט גארנישט, איך קום אריין איך זע יענער איז א דיין, איך פסל יענער דיין, ווי קען זיין? איז די גמרא זאגט אזוי, בעצם ר' מאיר איז מודה אז דו קענסט נישט פסל'ען יענעמ'ס דיין, ערכאות דאיסורא קענסטו פסל'ען יענעמ'ס דיין ווייל ס'איז נישט קיין עכטע דיין, אבער א בית דין פון מומחים איז נישט דא אזא זאך, א בית דין פון מומחים קענסטו נישט, אפילו ר' מאיר האלט אויכעט ווי די חכמים אז דו קענסט נישט פסל'ען אין א בית דין מומחים יענעמ'ס דיין. זאגט די גמרא, ס'איז דא א פראבלעם מיט דאס זאגן, פארוואס? ווייל אין די סיפא ווי מ'רעדט פון עדים, יעצט עדים, יעדע צוויי כשר עדים מן התורה זענען אזוי ווי מומחים. ס'איז legit עדים, אויב ס'איז legit עדים ווי קענסטו פסל'ען יענעמ'ס עדים? און ר' מאיר זאגט דאך אז עדים קענסט דאך פסל'ען יענעמ'ס עדים. מוז זיין אז דיינים קען איך אויך פסל'ען יענעמ'ס legit דיינים. דאס איז די שקלא וטריא ווי אונז רוקט מען זיך דא אריין. איז לאמיר גיין דא אין די ברייטע שורות דריי פיר שורות פון אונטן. והא עדים כמומחים דמו. meaning אזוי, אונז האמיר יעצט established אז לויט ר' מאיר אז לעולם ר' מאיר און די חכמים זענען ביידע מסכים אז ווען מ'רעדט פון דיינים מומחים קען מען נישט פסל'ען אן א ראיה זענען די קרוב די פסול. נאר אויב נאר פון וואס רעדט די משנה? פון פון ערכאות דאיסורא. זאגט מען עס איז נישט אמת והא עדים כמומחים דמו ואמר ר' מאיר זה פוסל עדיו של זה ופוסל עדיו של זה. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, ס'איז א גוטע קשיא, אבער ס'איז א קשיא אן די אן מיין נידון דא, ס'איז אזא גרויסע קשיא anyway, הא איתמר עלה מריש לקיש פה קדוש איך יאמר דבר זה, ווי קען ווי קען ר' מאיר זאגן אזא מין מאדנע זאך אז אויב איינער קומט אריין אין בית דין מיט עדים קענסטו פסל'ען יענעמ'ס עדים, ווי ווי ס'מאכט נישט קיין sense אזא זאך, פה קדוש איך יאמר דבר זה, איז וועגן דעם מוז מען anyway מגיה זיין די משנה, מ'דארף זאגן תני עדו. אז מען רעדט פון א עד אחד, דאס מיינט אזוי, יענער קומט נישט אריין מיט צוויי עדים, איך ברענג דיך, איך נעם דיך אין די תורה, און איך האב א עד אחד, און דו זאגסט אז דער עד אחד איז א פסול. און דאס קען, און דאס איז א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים צו מען קען דאס טון אן א ראיה. זאגט די גמרא, let's break it down, עדו למאי, וואס האב איך געברענגט א עד אחד? אילימא לממון. רחמנא פסליה. וואס, איך וויל מוציא ממון זיין פון דיך 10,000 דאלער מיט א עד אחד? אין כזה דבר. על פי שניים עדים יקום דבר, א עד אחד דארף מען אפילו נישט צוקומען צו די בעל דין זאל פסל'ען די עד, איז פסול מן התורה, meaning ער איז ער איז גארנישט ווערט מן התורה בנוגע מוציא ממון זיין. און אלא מאי וועסטו מיך זאגן אלא שבועה, הימוני מהימן כבי תרי, די תורה באגלייבט א עד אחד, מן התורה איז ער נאמן מחייב זיין שבועה. איז אויב מן התורה איז א עד אחד נאמן מחייב זיין שבועה, איז ווען איך קום דיך תובע זיין טויזנט דאלער און איך ברענג עד אחד, און מיין function דא איז איך וויל דיך מחייב זיין א שבועה, און דו זאגסט דער עד אחד איז א גנב, איך פארשטיי נישט, משה רבינו זאגט אז דער עד איז א גוטע עד, דו זאגסט אז ער איז נישט קיין גוטע עד, דענק איז נישטא אזא זאך. דו גיי מיר צוריק צו די זעלבע קשיא פון די רישא, אז אויב איינער איז נאמן מן התורה איז ער כמומחים, און אויב ער איז באגלייבט מן התורה קענסטו נישט סתם אריינקומען זאגן ער איז א גנב. איז דא זאגט די גמרא האסט גארנישט אויפגעטון מיט מגיה זיין די משנה און זאגן אז מ'רעדט פון א עד אחד. ווייל ממה נפשך, מוציא ממון זיין, ignore עס, קענסט אהיים גיין. אויב ער וויל מחייב זיין שבועה איז זיכער פה קדוש איך יאמר דבר זה, ווי קען ר' מאיר זאגן אז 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 דו קענסט פסל'ען א עד וואס איז כשר מן התורה לחייב שבועה אן קיין ראיה? זאגט די גמרא לא צריכא דקביל עליה כבי תרי. דא רעדט מען אזוי, איך קום אריין אין בית דין און איך איך בין די תובע אדער די נתבע? איך בין די נתבע לאמיר זאגן, so דו קומסט אריין אין בית דין, דו שלעפסט מיך אין דין תורה, און דו קומסט מיט א עד אחד, און די עד אחד איז א חשוב'ע איד, און איך זאג הער מיך אויס, אויב דער עד גייט זאגן נישט ווי מיך, איך נעם אים אן כאילו ער איז צוויי עדים. קיבל עלי כבי תרי, איך נעם אן די עד ווי צוויי עדים, מיט אים בין איך מסכים, אויב ער זאגט איך בין דיך שולדיג טויזנט דאלער, איז ער מיך נעמען ווי צוויי. וואס געשעט? ער זאגט טאקע איך בין שולדיג, וואס געשעט יעצט? איך צוריק. איז יעצט וויל איך פסל'ען די עד, איז דאס די שאלה, לאמיר איז אזוי, לא צריכא דקביל עליה כבי תרי, איז זאגט די גמרא okay, און וואס יעצט? און יעצט ווילסטו וויל איך צוריק ציען right ווייל ס'טויג נישט. זאגט די גמרא מאי קא משמע לן דמצי הדר ביה תנינא אמר לו נאמן עלי אבא נאמן עלי אביך נאמן עלי גמל רועה בקר ר' מאיר אומר יכול לחזור בך ר' מאיר אינו יכול לחזור בו meaning אזוי דא איז דא איינער וואס איך האב אים געמאכט נאמן כבי תרי right meaning אזוי מן התורה קען ער מיך נישט מחייב זיין ממון מצד מיין אייגענע התחייבות האב איך אים געגעבן די כח ער זאל מיך מחייב זיין ממון יעצט וויל איך אים פסל'ען איז אזוי אונז האמיר פריער געזען אז ווען א עד אחד וויל מוציא ממון זיין, איז די הלכה, מען דארף אים אפילו נישט פסל'ען, ס'איז פשוט איך קען אים פסל'ען. פארוואס? פארוואס קען איך אים פסל'ען? ווייל ווייל ער איז פסול ועומד, right? meaning ער איז anyway פסול, ער קען מיך anyway נישט, א עד אחד קען נישט מוציא זיין ממון. וואס איז עס דא רעדט מען פון א עד אחד וואס איך האב אים געגעבן די כח כבי תרי. יעצט וויל איך אים פסל'ען, קען איך עס טון אדער נישט? זאגט די גמרא, וואס גייט אויסקומען? ס'איז א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, ר' מאיר זאגט אז דו קענסט אים פסל'ען no problem, די חכמים זאגן too late, איינמאל דו ביסט אים מקבל כבי תרי, איז יעצט you have to live with the repercussions. זאגט די גמרא, עס איז נישטא קיין סיבה אזוי צו זאגן, פארוואס? וואס? וואס זאגסטו? ניין ניין ניין, ס'גוט. זאגט די גמרא, איז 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 אה, זאג מיר וואס וועט זיין די חילוק יעצט? עט די חידוש זיין, יא וואס איי יעצט apply די קאנצעפט צו אונזער משנה. דא געקומען איינער און ער האט מקבל געווען די עד אחד כבי תרי, יעצט די טויג נישט די מצב ער וויל צוריק ציען קען ער צוריק ציען אדער נישט? ער האט אויסקומען צו זיין מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. ר' מאיר העט זאגן אז יא, right ר' מאיר זאגט די קענסט אים פסל'ען, די חכמים זאגן אז די קענסט נישט, איז וואס וועט זיין די די זאגט די גמרא ס'איז נישטא קיין סיבה אזוי צו זאגן פארוואס? ווייל דאס איז די נעקסטע משנה, אונז גיימיר היינט מיט שוין לערנען יענע משנה, אז שטייט דארט אזוי, איינער זאגט אז איך בין איך בין איך נעם אן דיין טאטע אונז ביידע האמיר א דין תורה, און איך נעם אן דיין טאטע אז ער קען זיין א דיין, איז דיין טאטע טאר נישט זיין דיין אין א דין תורה ווען ס'איז זומער ווייל ער איז א קרוב. אבער איך זאג איך נעם אים אן, ער איז אזא חשוב'ע איד איך נעם אים אן. קען איך צוריק ציען אדער נישט? קען איך צוריק ציען און זאגן עכט נישט? אדער איינמאל איך האב שוין מקבל געווען איז האב איך מוחל געווען אויף מיינע רעכטן און יעצט I have to live with it. ס'איז מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. איז אויב אזוי גייט אויסקומען אז די צוויי משניות זאגן די זעלבע הלכה. איינער וואס איז מקבל אויף זיך עדים א עד אחד אזוי ווי צוויי איז יעצט דארף ער און יעצט וויל ער פסל'ען יענעם. און ער וויל צוריק ציען, meaning ער וויל פסל'ען, וואס מיינט ער וויל פסל'ען? לאו דווקא וויל זאגן ער איז א קרוב אדער פסול, ער וויל זאגן אז ער איז א עד אחד און לאמיך אפ, right? קען ער עס טון אדער נישט? וועט ר' מאיר זאגן ער קען עס יא טון, די חכמים זאגן ער קען עס נישט טון, דאס איז די exactly די זעלבע מחלוקת וואס אונז האבן אין די נעקסטע משנה, איינער זאגט נאמן עלי אבא נאמן עלי אביך, ר' מאיר זאגט טשעק ארויס, די חכמים זאגן you have to live with it, איז אויב אזוי איז קומט די זעלבע, צוויי משניות איינס נאך די צווייטע זאגן די זעלבע זאך, איז אונז וויל מען נישט דאס זאגן, דאס זאגט די גמרא, right? איז ענטפערט די גמרא. ואמר רב דימי ביי דא למה פשטיה ואמר רב דימי בריה דרב נחמן בריה דרב יוסף כגון דקיבל עליה בחד meaning ער איז מסביר תוס' מישט זיך וואס מען דארף דא אריינברענגען יענע זאך דאס איז א הלכה וואס מען גייט דאס איז די הסבר פון די גמרא אויף יענע משנה אז דאס מיינט אזוי מען רעדט אז דא דא דריי דיינים ס'דא דריי דיינים און צוויי וואוילע הייליגע כשר'ע דיינים און די דריטע meaning ס'דא צוויי גוטע כשר'ע דיינים און די דריטע איז די איינער פון די בעלי דין'ס טאטע איז יעצט איז זאג איך איך בין די נתבע, און איך זאג, you know what, איך נעם אן דיין טאטע אלס א כשר'ע דיין. און זענען אפילו אין אזא case, meaning אפילו אין א case ווי ס'איז דא אנדערע דיינים, מ'רעדט נישט אז ער האט אנגענומען א טאטע ווי א יחיד מומחה, וואס דעמאלטס אפשר וואלט געווען פשוט'ער צו זאגן אז ס'איז נישט קיין צושטעל, אבער עיין תוספות. אבער מ'רעדט דא אין א case וואס ס'איז דא דא צוויי כשר'ע דיינים, און מיט דעם אלע, און און מ'רעדט דא סך הכל פון די דריטע דיין, האב איך מקבל געווען אז ער זאל זיין א כשר'ע דיין. און דארט איז דא א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. איז אז וואס אויב איך קען, אויב איינמאל איך האב איהם מקבל געווען אלס א כשר'ע דיין, צו איך קען ארויסבעקן אדער נישט, ר' מאיר זאגט א יא, די חכמים זאגן א נישט, און ממילא apply דאס צו אונזער משנה, די זעלבע זאך, וועט ר' מאיר זאגן אז דו האסט מקבל געווען די עד ווי צוויי עדים, קענסטו צוריקציען, אזוי ווי דארט האסט מקבל געווען א דיין אלס א אלס אלס א קרוב כאילו ער איז נישט קיין קרוב, איז די הלכה איז לויט ר' מאיר קענסטו ארויסבעקן, לויט חכמים נישט. בקיצור, די זעלבע משנה זאגט די זעלבע הלכה, וועגן דעם פרעגט דאס די גמרא'ס קשיא. גמרא ניין, נאך אלץ צריכא. דאי תנא אבא ואביך, בהא קאמרי רבנן דלא מצי הדר ביה משום דאבא ואביך חזי לעלמא, אבל חד כבי תרי דלעלמא לא חזי אימא מודה ליה לר' מאיר, ושמעינן בהא קאמר ר' מאיר אף על פי אימא מודה ליה לרבנן צריכא. גמרא ניין. לעולם, לאמיר יעצט אוועקשטעלן די גמרא אזוי. אונז האמיר געהאט א משנה. די משנה איז א ביטערע משנה. פארוואס? ווייל די משנה זאגט, ר' מאיר זאגט אז דו קענסט פסל'ען יענעמ'ס דיין, דו קענסט פסל'ען יענעמ'ס איידעם אן קיין ראיה אז יענער איז א פסול בכלל. די חכמים זאגן די obvious הלכה אז נישטא אזא זאך, דו קענסט פסל'ען א עד אדער א דיין. די גמרא איז מורא'דיג stuck. זאגט די גמרא, okay, so בנוגע דיינים האבן מיר מיישב געווען אז מ'רעדט פון הכאה דאיסורא. בנוגע די עדים, גייען מיר רעדן פון א עד אחד, תנו עדו, מ'רעדט פון א עד אחד, און א עד אחד וואס די בעל דין האט מקבל געווען כבי תרי. זאגט די גמרא, בסדר, so וואס איז די מחלוקת? מחלוקת איז איינמאל איך בין מקבל צו איך דארף בלייבן מיט דעם אדער נישט, בסדר, די מחלוקת איז ר' מאיר און די חכמים אין די נעקסטע משנה, נישט דא א גרויסע חילוק. פארוואס? ווייל ס'איז דא א סיבה צו זאגן אז דווקא די נעקסטע משנה, וואס דארט רעדט מען פון אבא ואביך, לאמיר זאגן דו ביסט א זון פון רב וואזנער, יא, so דו נעמסט מיך אין די תורה ביי רב וואזנער, און רב וואזנער איז איינס פון דריי, so יעצט זאג איך אזוי, הער מיך אויס, רב וואזנער, איך נעם אים אן אפילו ער איז א קרוב, יא, so יעצט איז אזוי, קען זיין דווקא אין יענע case וועלן די חכמים זאגן, ווייל רב וואזנער איז דאך רשכבה"ג, און ער איז דאך א גוטע הייליגע כשר'ע דיין, און ממילא אין אזא case קען זיין היות ס'איז א legit זאך, יעצט פונקט אין די case נישט, so איך accept זיין אויטאריטעט אפילו אויף די case אויך, און ממילא איינמאל איך טו דאס קען איך שוין נישט צוריק ציען, אבער דא ווי מ'נעמט איין עד וואס משה ואהרן אפילו אלס א עד אחד איז גארנישט ווערט, א עד אחד איז בעצם גארנישט, און ממילא איך האב געמאכט א גארנישט א עפעס, ווער זאגט איך קען מאכן א גארנישט א עפעס? איז קען זיין דא וועט אפילו ר' מאיר מודה זיין, I'm sorry, דא אפילו די חכמים וואס גייען שפעטער זאגן אז איינמאל דו מאכסט עפעס official דארפסטו לעבן מיט דעם, איינמאל דו נעמסט די רועה בקר אדער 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 איינמאל דו נעמסט די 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 אבא ואביך, I'm sorry, איינמאל דו נעמסט די אבא ואביך און וואס ער איז לעלמא איז ער א גוטע דיין און דו מאכסט אים און קען זיין, לאמיר עס אויסרעדן קלאר, פשט אזוי, קען זיין איינער וואס איז אלגעמיין א גוטע דיין, נאר פונקט אין דיין case איז ער useless. עס קען זיין אזא case, אויב דו זאגסט איך וועל אים נוצן אלס מיין דיין, you have to live with it לויט די חכמים, און און ר' מאיר וועט זאגן אפשר נישט, מה שאין כן אין די case. אין די case וואס איין עד מאכן א צייט איז א יש מאין, א מענטש קען נישט טון אזא זאך, און ממילא אין אזא case זאלן אפילו די רבנים מודה זיין אז מ'קען צוריקציען. ממילא דארף שטיין די case. איז אבער אויב עס וואלט נאר געשטאנען די case וואלט איך געזאגט ניין, דווקא אין די case דינגט זיך ר' מאיר און ער האלט I'm sorry, דינגט זיך די חכמים. וואס? איך זאג איין, איך זאג איין זאך, איך זאג איין זאך, ביסט גערעכט, די צוויי משניות זאגן די זעלבע הלכה. די צוויי משניות זאגן די זעלבע הלכה, ווען איינער נעמט א דיין אדער א עד וואס האט נישט קיין רעכט צו פסק'ענען די case און ער נעמט אן זיין authority, איז דא א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. ר' מאיר האלט איך קען צוריקציען, די חכמים האלטן איך קען נישט צוריקציען. דאס איז identical. די template ביידע משניות זענען די זעלבע. אויב אזוי איז עס איבעריג. זאגט גמרא איז דא א fundamental חילוק, און ממילא, און ממילא איז, לאמיר אויסרעדן די די חילוק. די חילוק איז, די משנה רעדט מען פון נעמען א עד אחד, וואס א עד אחד בכל התורה כולה איז גארנישט, און איך געב אים כח, און דאס איז exhibit A. Exhibit B איז, א דיין וואס א כשר'ע דיין אין די גאנצע וועלט, און אין מיין case קען ער נישט פסק'ענען און איך געב אים כח. זאגט גמרא ס'איז דא א obvious נפקא מינה, און ממילא ווען ס'וואלט נאר געשטאנען איינס, וואלט איך געזאגט אז אז ווען ווען ס'וואלט נאר געשטאנען איינס וואלט איך געזאגט אז נאר די צווייטע case איז אמת, meaning נאר די case פון אבא ואביך, נאר דארט קען מען נישט צוריק ציען, אדער נאר דארט איז דא א צד מען קען נישט צוריק ציען, און מה שאין כן די case ווען איז משנה וועגן דעם דארף מען האבן צוויי משניות. מובן? פיין. און לאמיר זעהן אינעווייניג נאכאמאל צריכא דאי תנא אבא ואביך ווען ס'וואלט נאר געשטאנען אין די נעקסטע משנה בהא קאמרי רבנן דלא מצי הדר ביה פארוואס משום דאבא ואביך איז לעלמא זיי זענען גוטע דיינים all around נאר אין מה שאין כן אין אונזער case נישט און וועגן דעם ווען איך בין זיי מקבל דארט זאגן די חכמים אז מ'קען נישט צוריקציען אבל חד כבי תרי דלעלמא לא חזי אבער איינס ווי צוויי איז דאך בעלמא גארנישט ווערט איז אימא מודה ליה לר' מאיר אפשר די חכמים אין יענע משנה וואס זאגן אז מ'קען נישט צוריקציען און מודה זיין צו ר' מאיר אז מ'קען יא צוריקציען. וואס איז נישט דא זאך, איך קען צוריק ציען ווען איך וויל. ואי אשמעינן בהא אויב ס'וואלט נאר געשטאנען דא, בהא קאמר ר' מאיר, דא דינגט זיך ר' מאיר, ר' מאיר האלט איך קען צוריק ציען ווייל איינס ווי צוויי קען מען נישט טון. אבל בההיא אבער די אנדערע משנה פון אבא ואביך אימא מודה ליה לרבנן, איז ר' מאיר מודה צו חכמים אז מען קען נישט צוריק ציען, צריכא אז אין ביידע cases איז דא א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, ר' מאיר האלט whenever דו ביסט מקבל איינער וואס האט נישט קיין רעכט צו פסק'ענען אדער זאגן עצה אויף דיך, קענסטו צוריק ציען at any given moment, די חכמים האלטן אז די רגע וואס דו ביסט מקבל אויף זיך יענעמ'ס נאמנות אדער יענעמ'ס אויטאריטעט ביסטו stuck, און מען דארף האבן ביידע, וועגן דעם שטייט ביידע משניות. זאגט גמרא beautiful beautiful פשט, מען האט אויסגעארבעט די צריכות איז דא אויף איין איין פראבלעם, די פראבלעם איז אז דאס איז אויפגעמאכט, שטייט נישט אזוי אין די משנה, די משנה זאגט עדיו, נישט עדו, די משנה זאגט אז מען רעדט פון צוויי עדים, די משנה זאגט אז לויט ר' מאיר דו ברענגסט צוויי עדים איך קען פסל'ען דיינע צוויי עדים אן קיין שום ראיה, זאגסטו מיך ניין מען רעדט פון א עד אחד מיט א גאנצע שטיקל תורה, זאג מיר עס איז נישט אמת, מען רעדט פון צוויי עדים, וואס זאגסטו עד אחד, קענסט נישט אויסמעקן די יוד אין די משנה, זאגסטו איי איך קען יא אויסמעקן די יוד אין די משנה, זאגט גמרא ביסט גערעכט, בעצם קענסטו אמאל אויסמעקן א יוד אין א משנה, דאס איז ווען ס'שטייט עדיו קענסטו זאגן okay מיינט עדו, אבער דא איז א funny זאך, ווייל דא שטייט זה פוסל דיינו של זה, וזה פוסל דיינו של זה, דיינו מיינט איין דיין, נישט דייניו. איז די משנה ווייסט וויאזוי מען רעדט אין לשון יחיד. איז אויב אויב די רישא רעדט פון א לשון יחיד, און די סיפא רעדט פון א לשון רבים, קענסטו מיר שוין נישט זאגן אז די משנה משנה איז נישט מקפיד אויף לשון יחיד און לשון רבים, און אויב אזוי די משנה זאגט קלאר אז מען רעדט פון צוויי עדים, איז אויב אזוי פה קדוש היכי יאמר דבר זה, גייען מיר צוריק צו די זעלבע קשיא, אויב די משנה definitely רעדט פון צוויי עדים, איז אויב אזוי ווי קען זיין די madness פון אריינקומען און זאגן איינער ברענגט צוויי עדים איז מיך שולדיג א מיליאן דאלער, זאג איך ביסט א גנב, ברענג מיך א ראיה איך האב נישט. ווי קען זיין אזא זאך? לאמיר זען אין די גמרא אינעווייניג. זאגט די גמרא, הא מדקתני רישא דיינו וסיפא עדיו, אלמא דווקא קתני. okay, וועגן דעם דארף מען טוישן די מעשה. אמר רבי אלעזר, פארגעס וואס מ'האט געזאגט ביז יעצט, בבא הוא ואחר לפוסלן. דא רעדט מען אז מען רעדט נישט איך אליין בעל דין קום פסל'ען דיין עד. ניין, דו ברענגסט מיך צוויי עדים. די צוויי עדים זאגן איך בין דיר שולדיג א מיליאן דאלער. ברענג איך א עד אחד זאל מיטקומען מיט מיר, און אונז ביידע גיימער פסל'ען דיין עד. אה, דאס איז צוויי עדים, איך פסל נישט אליין. זאג מיר, לאמיר גיין זייער שטאטליך. וויאזוי ארבעט דאס? איך, נתבע, איך בין א נוגע בדבר, right? נאך ווי? so, איך, א נוגע איז פוסל עדות. איז אויב אזוי וואס האקסטו א קאפ? האסט געברענגט א עד אחד, די עד אחד קען נישט פסל'ען א עד. so דאס קען נישט זיין, right? מיר וואס ענטפערסטו מיך דא? על כרחך זאג דו מיר א מורא'דיגע תירוץ. איך, איך קום דא מיט א גאנץ אנדערע זאך. איך מיט א אנדערע עד, איך מיט א אנדערע מענטש, איך בין די נתבע, דער עד האט יעצט געזאגט איך בין שולדיג פאר דיך א מיליאן דאלער. וואס? ס'איז דא צוויי כשר'ע עדים וואס זאגן אז איך בין שולדיג פאר שלומי א מיליאן דאלער. צוויי כשר'ע עדים, דו מיט ארי, okay? ענק צוויי זאגן אז איך בין אים שולדיג א מיליאן דאלער. קום איך, קום איך, און איך, איך ברענג backup, איך ברענג נאך איינעם. איז אזוי, דאס איז אויב איך למשל, אונז ביידע צוויי קומען זאגן אז, אז. דו ביסט א גנב, לאמיר זאגן אונז ביידע קומען זאגן אז דו ביסט א גנב, איז דאס איז זיכער אז איך בין א נוגע בעדות, איך בין נישט נאמן, ס'איז כמעט דאורייתא אז איך בין דאך א נוגע, right? What are the stakes פאר מיך צו זאגן דו ביסט א גנב? א מיליאן דאלער איז אוודאי איז נוגע בעדות איז איך בין נישט נאמן, זאג מיר דאס קען נישט זיין, וואס רעדט מען דא? און איך און אים קומען ביידע זאגן עדות אז דיין מאמע איז א שפחה כנענית, אין אנדערע ווערטער ביסט א גוי, איז אזוי איז אויב אזוי ביסטו פסול לעדות. יעצט איי עס זאג איך בין א נוגע בעדות, וואס האב איך מיט דיין מאמע נוגע בעדות? איך בין נישט נוגע, איך איך רעד נישט וועגן דיך, איך ווייס נישט ווער דו ביסט, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט בכלל די שפחה האט געהאט קינדער. יעצט דאס אז דו ווערסט, אה שכוח שכוח, דאס אז דו ווערסט פסול לעדות, דאס איז collateral damage וואס האט נישט מיט מיך. אונז צוויי קומען רעדן וועגן דיין מאמע, for all we know דיין מאמע האט קיינמאל נישט געהאט קינדער. יעצט די שאלה איז, do we connect the dots און אונז זאג מיר אז איך בין א נוגע בעדות אדער נישט? אה, דאס איז מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. א coincidence? האסט קיינמאל נישט געהערט פון א מורא'דיגע coincidence. דאס איז די מחלוקת. וואס הייסט דאס איז נישט קיין מאמר, איז א מסקנא אויכעט. יא, פארוואס? ווייל איך רעד נישט וועגן דיך. איך רעד נישט, מיין, נאכאמאל, נוגע בעדות מיינט איך האב א נגיעות צו אן עדות מיט דיין מאמע. איך האב גארנישט, איך קען נישט דיין מאמע, איך קען נישט, איך ווייס אפילו נישט דיין מאמע געהאט קינדער. ווייסט וואס מיך א פלא זי געהאט קינדער, איך האב קיינמאל נישט גע'חלומ'ט זי געהאט קינדער. לאמיר גיין, זאגט די הייליגע גמרא אין. זאגט די גמרא, אמר רבי אלעזר בבא הוא ואחר לפוסלן, זאגט די גמרא, כל כמיני, נוגע בעדותו, ווי קענסטו פסל'ען יענעם, א עד אחד איז דאך א נוגע בעדות, אמר אחא בריה דרב איקא, כגון שקרא עליה אירור, ער איז מערער אויף אים, ער איז מערער אויף זיין יחוס, זאג מיר, ער איז מערער אויף אים, אז ער איז נישט קיין כשר'ע עד, זאג מיר אירור דמאי, אילימא אירור דגזלנותא, איך זאג אז דו ביסט א גנב כל כמיני נוגע בעדותו, איך בין א נוגע בעדות זאגן דו ביסט א גנב, וועגן דעם דארף איך נישט צאלן א מיליאן דאלער. איז מ זאגט די גמרא ניין אלא אירור דגמ' משפחה, ר' מאיר סבר הני משפחה קא מסהדא ואיהו ממילא קא פסיל, ר' מאיר זאגט אז ווען איך ווען איך מיט נאך א עד קומען מעיד זיין אויף דיין משפחה איז דעמאלטס וואס האטס מיט דיך, איך בין אונז זעמיר נישט נוגע קעגן דיין משפחה, by the way אונז פסל'ט מען נאך דרייסיג מענטשן מיט די עדות, איז אויב אזוי איז האטס נישט מיט דיך גארנישט, און וועגן דעם איז עס גוט, וועגן דעם איז עס נאמן צו אבער רבנן סברי סוף סוף נוגע בעדות. די רבנן וואס די הלכה טאקע איז אזוי אז דאס איז א נוגע בעדות האקט נישט קיין קאפ אזוי ווי שיעור האט געטענה'ט די גאנצע צייט, און ביסט אוודאי נישט א כשר'ע איד, און ביסט נישט קיין דיין מאמע נישט קיין שפחה, און פיין. גיי מיר ווייטער. זאגט די גמרא כי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן, נאך א מהלך אין די משנה. מחלוקת בשתי כיתי עדים, again אונז מוטשען מיר זיך ווייטער אין די קשיא פון ריש לקיש פה קדוש איך יאמר דבר זה. אונז האבן שוין געהאט אפאר תירוצים אויף דעם. און אונז מוטשענען זיך ווי קען ריש לקיש, ווי קען רבי מאיר בכלל זאגן אזא ווילדע זאך אז איינער קומט אריין אין בית דין מיט צוויי עדים, קען איך אן קיין שום ראיה אן קיין שום evidence זאגן יענער איז א גנב? ווי קען זיין אזא זאך? ס'האבן שוין געהאט פארשידענע תירוצים, מ'רעדט פון עד אחד ש וואס האט געמאכט נאמנות כבי תרי, מ'האט געהאט נאך א תירוץ וואס האט געזאגט אז מ'רעדט פון ערעור די משפחה מיט נאך א עד, יעצט קומט מיט א דריטע תירוץ, די דריטע תירוץ איז אזוי, אז די תובע קומט אריין אין בית דין און זאגט מורי ורבותי איך האב צוויי כיתי עדים, די, ניין ער זאגט אזוי, ער זאגט חמור איז מיך שולדיג א מיליאן דאלער, און איך האב פיר עדים וואס קענען דאס prove ן, פיין, און ער ברענגט ארויף צוויי. איצטער איז אזוי, יעצט קום איך, און איך קען איינע פון די ערשטע צוויי, און איך זאג עס איז א גנב. יעצט, אונז האבן דאך געזען א second צוריק, איך בין א נוגע בדבר, right? איך וויל דאך נישט, אבער וואס טענה איך צו די בית דין? איך טענה נישט קיין נוגע בדבר. האסט דאך נאך צוויי. וואס בין איך, וואס בין איך א נוגע בדבר? פאר איז דא דא נאך צוויי, איז בנוגע די בעל דין בין איך נישט קיין נוגע בדבר. ווייל anyway האסטו נאך עדים. וואס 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 ווייסן אז איך בין דיך שולדיג א מיליאן דאלער. איז אויב דו ביסט אזוי macho דו האסט טאקע נאך עדים ברענג די אנדערע עדים. די עדים הייסט נישט איך בין א גבאי נישט קיין גבאי דא. די שאלה איז מער פון דעם. זאגט די גמרא ס'איז דא די אנדערע מחלוקת און דאס איז מחלוקת מ'האט געזען סוף בבא בתרא. און דאס איז ווען איינער ברענגט ארויף אין בית דין אז ער האט evidence צו prove ן זיין case. מוז ער עס ברענגען אין בית דין אדער נישט? meaning אזוי, דו האסט יעצט געזאגט אז דו האסט פיר עדים. דארפסטו ברענגען אלע פיר אדער נישט? איז אזוי. שטעלט עס די גמרא אויס אזוי. אויב דו דארפסט ברענגען אלע פיר. לאמיר זען די גמרא אינעווייניג. זאגט די גמרא אזוי, אמר רב די כי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן מחלוקת בשתי כתי עדים. ר' מאיר סבר צריך לברר, ורבנן אמרי, ורבנן סברי אין צריך לברר. אבל בכת אחת דברי הכל אין יכול לפוסלה. meaning אזוי. basically איז אזוי, אוודאי פה קדוש האט, ר' מאיר האט קיינמאל נישט בייגעפאלן אז ווען איך קום אריין מיט צוויי עדים קען איך פסל'ן די עדים. נאר וואס? נאר ר' מאיר האלט אז ווען דו זאגסט אז דו האסט פיר עדים, ביסטו מחיוב צו ברענגען אלע פיר אין בית דין. יעצט next time זיי קלוג, זאג נישט דו האסט פיר. ס'איז נישט קיין גוטע, מענטשען מיינען אסאך מאל זיי העלפן זיך ארויס, זאג נישט דו האסט פיר, אפילו דו האסט פיר זאג עס נישט, פארוואס זאלסטו עס נישט זאגן? וועגן אויב דו גייסט זאגן פיר גייסטו זיי אלע דארפן ברענגען, און ביז דו ברענגסט אלע נישט דא קיין case, נישט דא קיין דין תורה. און ממילא זאג איך אזוי, דו מוזט דיך ברענגען אלע פיר anyway, זאגט ר' מאיר, און אויב דו מוזט ברענגען אלע פיר, איז אפילו איך פסל איינעם, וואס האסטו נאך אלץ דריי כשר'ע עדים וואס זאגן אז איך בין דיך שולדיג א מיליאן דאלער, איז וואס בין איך א נוגע בדבר? די חכמים זאגן אבער ווען איך זאג פיר דארף איך ווייטער נישט ברענגען פיר איך קען ברענגען צוויי, איז אויב אזוי איז אוודאי איז בין איך א נוגע בדבר, ווייל סוף כל סוף ער דארף נישט ברענגען די אנדערע צוויי, און אויב ער דארף נישט ברענגען די אנדערע צוויי, מיט די צוויי וואלט ער געקענט, meaning די צוויי עדים אליין זענען גענוג מוציא ממון זיין פון מיך, און אויב די צוויי עדים זענען גענוג מוציא ממון זיין האב איך א נגיעות צו פסל'ען איינעם מיט זיי, אבער אויב די צוויי עדים גענוג זענען anyway נישט, אויב די צוויי עדים זענען anyway נישט גענוג און מ'דארף ברענגען אלע פיר, איז וואס בין איך טאקע נישט קיין נוגע, איז דאס מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, gorgeous, magnificent. זאגט די גמרא לאמיר זען אינעווענדיג, כי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן מחלוקת בשתי כתי עדים, ר' מאיר סבר ווען דו זאגסט אז דו האסט proof, און דו האסט גערעדט מער ווי דו האסט געדארפט, איז צריך לברר, דו דארפסט, you have to support it, דו דארפסט ברענגען אלץ וואס דו האסט, ורבנן סברי אין צריך לברר, אבל בכת אחת דברי הכל אין יכול לפוסלה. אמרו לפניו רבי אמי ורבי אסי, אין שם אלא אין שם אלא כת אחת מאי. וואס איז, okay, איז לויט ווי דו לערנסט, די מחלוקת בשתי כתי עדים. און וואס וועט זיין אויב ס'איז נאר דא איין כת, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, איך האב דיך יעצט געענדיגט דער האסט נישט אויסגעהערט וואס איך האב געזאגט אין שם אלא כת אחת ואמרת, אבל בכת אחת דברי הכל אין יכול לפוסלה. meaning איך האב דיך יעצט געענדיגט זאגן אז ס'איז נאר דא איין כת אחת איז כולי עלמא מודה מ'קען נישט פסל'ען די עדים. איז זאגט די גמרא ניין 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 דו פארשטייסט נישט וואס איך זאג. נמצאת כת שניה קרובים או פסולים מאי. אה, ס'איז א gorgeous שאלה. זאגט ער אזוי, okay, לאמיר לאמיר גיין מיט די גאנצע זאך לויט ר' מאיר. לויט ר' מאיר, וואס איז געווען די מעשה? די מעשה איז געווען אז ר' מאיר האלט אז צריך לברר. so איך, לויט ר' מאיר, די תובע קומט און זאגט ביסט שולדיג א מיליאן דאלער. און איך האב פיר עדים. קומט, קום איך, און איך פסל איינער פון די צוויי וואס זענען יעצט דא. איך קען עס טון אדער נישט? זאגט די גמרא יא, ווייל היות ר' מאיר האלט מ'גייט דארפן ברענגען אלע פיר בין איך נישט קיין נוגע בדבר. איז פיין, איז יעצט one out. יעצט וואס איז געשען? יעצט וואס איז געשען? קומט די נעקסטע צוויי. און די נעקסטע צוויי האב איך proof אז זענען פסול. אז זענען פסול. כ'האב proof. זענען קרובים ופסולים. נישט קיין שאלה אפילו. יעצט וואס? יעצט קומט אויס אז יענער האט קיינמאל נישט געהאט מער פון צוויי. איז אויב יענער האט קיינמאל נישט געהאט מער פון צוויי, שטעלט זיך אויס למפרע, איז דאס א כת אחת. א כת אחת האט מען דאך יעצט געענדיגט זאגן אז אפילו ר' מאיר האלט נישט אז מען קען פסל'ען ביי א כת אחת. again, ווי אזוי זעמיר אונז געבליבן? אז די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים איז בשתי כתי עדים. פארוואס? ווייל ס'דא מחלוקת צו צריך לברר אדער נישט, און ממילא ווען איך פסל איינע פון די ערשטע group אבער דו דארפסט anyway ברענגען די אנדערע group, בין איך נישט קיין נוגע בדבר. no problem. זאגט די גמרא, וואס איז יעצט געשען? יעצט האב איך גע'פסל'ט לויט ר' מאיר און מ'קען האב איך גע'פסל'ט איינע פון די ערשטע group, קומט די צווייטע group און די צווייטע group איז garbage. קומט דאך אויס למפרע האב איך נישט געקענט פסל'ען די ערשטע group, וואס איז דעמאלטס? כאפסט וואס איך פרעג? דאס זאגט די גמרא, זאגט די גמרא too bad, זאגט די גמרא, אמר להם כבר העידו עדים הראשונים, that's it, it's too late, די עדים הראשונים האט מען שוין, האבן געזאגט עדות, מען האט זיי שוין גע'פסל'ט, אין מה לעשות. איכא דאמרי אמר רב אשי כבר העידו עדים הראשונים, שוין ווער האט עס געזאגט? זאגט די גמרא נימא, okay, so נימא, עס קומט אויס ווי רב דימי לערנט, וואס איז די מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים אין די משנה, אויב איינער זאגט ער האט מער evidence, צו ער דארף עס ברענגען צום טיש אדער נישט. לויט ר' מאיר דארף מען עס ברענגען, און היות מען דארף עס ברענגען איז איין עד נישט געפערליך אויב דו פסל'סט אים, עס גייט anyway זיין דא נאך נאך צוויי, און לויט די חכמים אין צריך לברר, איך האב צוויי, איך דארף נישט ברענגען די אנדערע, איך האב איך האב געזאגט איך מוז נישט, I don't have to back it up. זאגט די גמרא, אונז האבן געזען ס'איז א מחלוקת רבי שמעון גמליאל מיט זיין זון רבינו הקדוש, לאמיר זען. זאגט די גמרא, נימא בפלוגתא דרבי ורבי שמעון גמליאל, קמיפלגי דתניא, הבא לטעון בשטר ובחזקה, איינער וואס קומט טענה'ן אז די הויז איז זיינס, און ער האט צוויי וועגן דאס צו prove ן, ער זאגט איך האב א שטר אז ס'מיינס, איך האב א contract א deed, און איך האב א חזקה, איך האב, איך וואוין שוין דא דריי יאר. נדון בשטר דברי רבי, רבי זאגט ער דארף ברענגען זיין שטר אין בית דין. רבי שמעון גמליאל אומר נדון בחזקה, ער קען ברענגען זיין proof פון חזקה. זאגט די גמרא, יעצט איין זאך וואס מ'דארף אויסרעדן איז, וואס איז שטערקערע proof, א שטר אדער חזקה? שטר זיכער, בלי שום שאלה. שטר איז די actual deed. חזקה מיינט איך האב איך האב עדים אז איך וואוין דא דריי יאר און דו האסט קיינמאל נישט מוחה געווען. און גאנץ חזקה פארשטייט זיך דארף זיין א חזקה שיש עמה טענה. meaning חזקה חזקה איז די גאנצע סיבה וואס חזקה איז א ראיה איז ווייל איך זאג אז א מענטש איז נישט מחיוב אנצוהאלטן א שטר א גאנץ לעבן ממילא at a certain point מעג איך עס פארלירן נאך דריי יאר מעג איך עס פארלירן right? אבער ס'איז זיכער א שטר איז די actual גוטע ראיה איז דער מענטש האט ביידע ער זאגט דו ווילסט איך האב א שטר איך האב חזקה איך האב וואס דו ווילסט רבי זאגט דארפסט ברענגען די שטר רבי שמעון גמליאל זאגט מען זאל ברענגען חזקה מען דארף עס אויסרעדן אביסל בעסער פארוואס ווייל מיר האבן חזקה ולא בשטר רבי שמעון גמליאל האלט אז נאר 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 חזקה איז זיכער א שטר אסאך בעסער ברענג די deed ברענג די זאך איז עס דיינס. איז די גמרא ניין, אלא אף בחזקה. וקיימא לן דצריך לברר פליגי, meaning אזוי, דא דא א מענטש קומט אריין אין בית דין, ער זאגט און ער זאגט, דו וואוינסט אין מיין הויז, וואס זוכסטו במאי בעית בהאי ארעא, וואס זוכסטו אין מיין הויז, זוכסט דיין הויז, איך האב א deed, איך וואוין שוין דא צען יאר, און איך קען ברענגען עדים אויף אלעס, און דאס, איז די שאלה איז אזוי, איז אים גענוג צו ברענגען נאר די עדים אז ער וואוינט דא צען יאר, אדער דאס אז ער האט מודה געווען אז ער האט א שטר דארף ער יעצט ברענגען די paper אויכעט? דאס איז מחלוקת. רבי האלט צריך לברר, דו האסט געזאגט האסט א טענה back it up, רבי שמעון גמליאל זאגט ניין, פארוואס דארף ער צריך לברר וואס איז געשען? איז אויב אזוי זאגט די גמרא די מחלוקת רבי מאיר און די חכמים אין די משנה איז basically copy paste די מחלוקת פון רבי און רבי שמעון גמליאל. זאגט די גמרא, והוינן בה, אונז האבן עס אפגעלערנט, וואס האבן אונז געזאגט, ולא בשטר קען איך נישט, אלא אימא אף בחזקה, וקיימא לן דצריך לברר פליגי, אויב אזוי איז די זעלבע מחלוקת צוויי מאל, זאגט די גמרא ניין, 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 אליבא דרבי שמעון גמליאל כולי עלמא פליגי, איז כולי עלמא מודה אז לויט רבי שמעון גמליאל וואס זאגט אין צריך לברר איז איז אויב אויב ער האלט אין צריך לברר דארט איז אין צריך לברר דא אויכעט, און אויב אין צריך לברר דא וועט רבי מאיר מודה זיין, meaning רבי מאיר איז מודה אז אליבא דרבי שמעון גמליאל אז מען קען נישט פסל'ען קיינעם ווייל אין צריך לברר. נאר די גאנצע מחלוקת איז אזוי, כי פליגי אליבא דרבי, דר' מאיר כרבי, ר' מאיר זאגט, אזוי ווי רבי זאגט דארט צריך לברר מען דארף ברענגען אויך די שטר, עט ער דא האלטן מען דארף ברענגען אלע פיר עדים, און אויב אזוי קען איך פסל'ען איינעם וזהו ורבנן אמרי לך, ניין, עד כאן לא קאמר רבי התם אלא בחזקה דמכח שטרא קאתי, אבל הכא דהני עדים לאו מכח עדים אחריני קאתי אפילו רבי מודה אין צריך לברר, זאגט ער ניין. דארט איז אזוי, אזוי ווי מען האט פריער אויסגערעדט, חזקה איז נישט אין א vacuum. חזקה מוז זיין א חזקה שיש עמה טענה. meaning חזקה, דו קענסט נישט מיר זאגן איך וואוין אין א הויז דריי יאר. דו וואוינסט אין א הויז דריי יאר קענסט זיין ביסט א גנב פאר דריי יאר. דו מוזט זאגן איך איך האב געקויפט די קרקע און איך וואוין אין די קרקע דריי יאר נאכדעם און דו האסט נישט מוחה געווען. די גאנצע חזקה איז געבויט אויף די שטר. און ממילא זאגט רבי דו קענסט נישט ברענגען די טפל און איבערלאזן די עיקר. איז אויב דו האסט א שטר קענסטו נישט ברענגען די טפל די חזקה וואס איז געבויט אויף די שטר. די גאנצע חזקה, די גאנצע סמכות, די גאנצע נאמנות, די גאנצע חזקה איז געבויט אויף די שטר וואס דו האסט, אז דו האסט געקויפט די פעלד. איז וועגן דעם אויב דו האסט א שטר מוזטו ברענגען די שטר. מה שאין כן דא האסטו צוויי independent groups פון עדים. עס קען זיין אפילו רבי וואס האלט דארט אז מען דארף ברענגען די שטר, ער האלט נאר ווען ס'איז דא צוויי עקסטערע group פון עדות איז איינס האט גארנישט מיט די צווייטע, איז אויב איך ברענג איינס און איינס א גוטע על פי שניים עדים יקום דבר וואס דארף איך ברענגען די אנדערע צוויי? איז קען זיין אז אפילו רבי וואס האלט בשטר בחזקה דארף מען ברענגען די שטר וועט מודה זיין אז דא דארף מען נישט ברענגען אלע אלע פיר, און אויב אזוי איז נישט די זעלבע מחלוקת. כי אתא רבין אמר רבי יוחנן א פערדע מהלך, אדער א דריטע מהלך, איך צייל שוין נישט, איך מיין א פערדע. א פערדע מהלך. ער זאגט אזוי, רישא בעדים פסולים ודיינים כשרים, מיגו דפסלי עדים פסלי נמי דייני. meaning, מען גייט מסביר זיין די גאנצע משנה איין גרויסע מעשה. די מעשה גייט אזוי. איך קום אריין אין בית דין, און איך זאג אז די דיינים זענען פסול און די עדים זענען פסול. יעדער איז פסול. יעדער די גאנצע שטוב די גאנצע זאך איז corrupt די גאנצע זאך איז פסול ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו איז איך זאג אז יעדער איז פסול די דיינים האט זיך אויסגעשטעלט זיי זענען פסול איז יעצט זאגט ר' מאיר איינמאל דו זעסט איך בין גערעכט און דו זעסט אז איך האב גע prove ט אז די דיינים זענען פסול, איז מיגו איך בין געווען נאמן פאר די פאר די דיינים זענען טאקע פסול אזוי אזוי די עדים זענען אויך פסול. און די סיפא וואס רעדט פון עדים איז vice versa, ס'איז די זעלבע זאך. וואס? ניין זיי נישט כשר. איך זאג אז דער בית דין איז פסול. יא. ניין אבער למעשה איז ר' מאיר זאגט אז איינמאל דו ביסט נאמן לגבי די דיינים ביסטו נאמן לגבי די עדים, לאמיר זעהן אינעווייניג. רבי יוחנן אומר רישא בעדים פסולים ודיינים, כ'הער נישט? יא יא יא, דאס זאגט די גמרא. בעדים פסולים ודיינים כשרים מיגו דפסלי עדים פסלי נמי דיינים, סיפא בדיינים פסולים ועדים כשרים מיגו דפסלי דיינים פסלי נמי עדים. פיין. זאגט די גמרא. זאגט די גמרא ס'איז נישט, דאס איז unacceptable, פארוואס מתקיף לה רבא בשלמא מיגו דפסלי עדים, פסלי נמי דייני, איכא בי דינא אחרינא, אלא מיגו דפסלי דייני פסלי נמי עדים, והא עדים תו ליכא. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט, meaning אזוי, ער קומט אריין אין בית דין ער פסל'ט יעדעם איינעם, און ער approved איינער פון זיי, איז די הלכה איז, ווי די משנה זאגט, איז אז אז ר' מאיר האלט אז איינמאל איך האב גע proved איינס, עט עס העלפן אויף די אנדערע. די חכמים האלטן נישט דאס די זאך, דו זאלסט יעדע זאך prove ן פאר זיך, דו זאגסט ס'איז פסול'ע עדים, prove ס'איז פסול'ע עדים, דו זאגסט ס'איז פסול'ע דיונים, prove ס'איז פסול'ע דיונים. און דו האסט געברענגט לאמיר זאגן דו האסט געזאגט ביידע זענען פסול און דו האסט גע proved איינער פון זיי, יעצט prove די אנדערע. נישט דא אזא זאך, נישטא קיין מיגו. אבער לויט ר' מאיר, אויב דו האסט געזאגט אז ביידע זענען פסול און דו האסט גע proved איינער פון זיי זענען פסול, ווערט די אנדערע פסול anyway ווייל איך גלייב, איך זע שוין אז דו רעדסט צום זאך. זאגט די גמרא, איך קען עס אננעמען אין די רישא, meaning איך קען עס אננעמען אז אויב דו האסט גע proved אז די עדים זענען פסול, ווערן די דיינים by default פסול, פארוואס? ווייל ווייל ס'נישט קיין גרויסע גדולה צו פסל'ען דיינים, meaning, big deal, העכסטנס מ'קען גיין צו אנדערע בית דין, פסל'ען דיינים נישט עק וועלט, אבער אויב לאמיר זאגן איך האב גע proved אז די דיינים זענען פסול, ווילסטו יעצט פסל'ען מיינע איינציגסטע צוויי עדים איז אויס case, meaning, פסל'ען א בית דין, שמעני, דו ווילסט זאגן אז אויב דו האסט גע'פסל'ט די עדים, אויף דעם, אגב, קענסטו שוין פסל'ען דיינים. אבער, אבער פסל'ען, אבער וועגן דו האסט געטראפן אז די דיינים זענען פסול, גייסטו יעצט פסל'ען די עדים, די צוויי עדים זענען די איינציגסטע זאך צווישן מיך וואס און מיין מיליאן דאלער. דו גייסט פסל'ען די עדים, פארוואס פסל'סטו די עדים? ווייל די דיינים זענען פסול? What type of madness is this? די דיינים זענען פסול ווייל זיי זענען פסול, בסדר, I'm sorry, איך האב דיר געברענגט צו א פסול'ע דין תורה. וועגן דעם גייסטו ארויסווארפן מיינע איינציגסטע צוויי עדים זענען irreplaceable, איך קען נישט replace ן די צוויי עדים, און דו האסט קיין שום ראיה אז זיי זענען פסול, פה קדוש איך קום דו ביסט. דאס איז ווי מען מאכט שסע. מזל רב בישט אבער מעג די פסל'ע עדים, אויב איך געברענגט א ראיה די עדים זענען פסול איז אויס case אויס דין תורה, און וועגן דעם פסל'ע נמי דייני, קענסטו פסל'ען די דיינים אויך אבער פארוואס? ווייל איך בין ביי דיר אחרינא, ס'איז שטעק וועלט, אלא מעג די פסל'ע דייני, פסל'ע נמי עדים, והא עדים תו ליכא, די מנין ניין. לא צריכא דאיכא כת אחרת. אה, ס'איז דא א אנדערע group פון עדים. זאג מיר איין מינוט. Take it very slowly. אבער אין אנדערע ווערטער האסט מודה געווען צו מיך. האסט מודה געווען צו מיך אז ליכא כת אחרת, הכא נמי לא מצי לפסול, אז דו קענסט נישט. זאג מיר פיין, גוט מארגן, היינו דרב דימי. דאס האט מיר יעצט געענדיגט זאגן א מינוט צוריק. האסט גארנישט געזאגט יעצט. פארוואס? ווייל עס קוקן רב דימי זאגט אז צוויי מחלוקת בשתי כתי עדים. אבער בכת אחת דברי הכל אז מ'קען נישט פסל'ען. זאגסטו די זעלבע זאך. דו סך הכל וואס זאגסטו יעצט? אז אויב איז דא צוויי כתי עדים קען מען פסל'ען. דו זאגסט אלץ א מיגו. Okay, דאס איז די גמרא'ס תירוץ. די גמרא קומט אריין מיגו. דמר סבר אמרינן מיגו מר סבר לא אמרינן מיגו. meaning ביסט גערעכט, בעצם איז די זעלבע תירוץ. די גמרא זאגט דא אז ס'דא דא צוויי תירוצים. ביידע קומען בשם רבי יוחנן פון ארץ ישראל. צוויי תלמידים פון רבי יוחנן זענען געקומען קיין בבל פון ארץ ישראל, רב דימי און רבין, און ביידע זאגן בעצם די זעלבע תירוץ. און די תירוץ איז אז פה קדוש שם דוד ער האט טאקע קיינמאל נישט געזאגט. בכת אחת לא עלה על דעת ר' מאיר מעולם צו זאגן אז דו קענסט אריינוואקן אין בית דין און פסל'ען יענעמ'ס עדים. אין כזה דבר. נו וואס? נו אויב ס'דא יענער האט צוויי כתי עדים, און דו ווילסט פסל'ען די דו ווילסט פסל'ען די עדים, איז רב דימי האט געזאגט אז ס'ארבעט מיט א מהלך וצריך לברר אדער אין צריך לברר, און רבין האט געזאגט ס'ארבעט ווייל אין א case ווי דו האסט גע prove ט אז די דיינים זענען פסול, איז דעמאלטס קענסטו פסל'ען די עדים אויב ס'דא נאך צוויי עדים אין די זייט, ווייל מיגו דפסלי דייני פסלי נמי עדים. פיין, די שאלה צו ס'גייט צו אלץ מיגו, צו גייט אז מ'דארף נישט קיין מיגו, דאס איז אבער בעצם די זעלבע זאך. זאגט די הייליגע גמרא גופא, אמר ריש לקיש, פה קדוש יאמר דבר זה, תנו עדו. פיין, דאס איז געווען ריש לקיש'ס פראבלעם וואס ער האט געהאט מיט ר' מאיר. זאגט די גמרא איני, דא זעט מען אז ריש לקיש איז אזא וואוילער מענטש, meaning ריש לקיש איז low stress, פה קדוש ער רעדט אזוי מיט אזא געוואלדיגע חשיבות, ס'איז נישט אמת. ואמר עולא, הרואה את ריש לקיש בבית מדרש כאילו עוקר הרים וטוחנו זה בזה, ריש לקיש איז א חריף, ריש לקיש איז א ווילדער מענטש, ריש לקיש ווען ער טרעפט אים אין בית מדרש איז נישט וואויל צו קיינעם, ער איז נעמט צוויי הרים ער איז טוחנו זה בזה, ער צומאלט בערג, ער ממש א power house, און ממילא עס איז נישט מסתבר ריש לקיש איז דער וואס זיצט ביי די שיעור און ער זאגט ווי דער הייליגער רבי קען זאגן meaning ס'ארבעט נישט די זאך ארבעט נישט, זאג מיר נאכאמאל, קען זיין בכלל אבער ווען מ'רעדט פון ר' מאיר, ר' מאיר איז super duper, און ממילא זאגט די גמרא, אמר רב הונא, ולא כל הרואה את ר' מאיר בבית מדרש כאילו okay נישט הרים, הרי הרים וטוחנו זה בזה, און ממילא איז וואס איז מיר קשיא דאס, meaning, ריש לקיש ווען ער רעדט צו זיינע friends אין בית מדרש ווילסטו נישט דארט זיין, אבער ריש לקיש רעדט וועגן די הייליגע ר' מאיר, ר' מאיר איז דאך אפאר דורות, ר' מאיר איז דער רבי פון רבינו הקדוש, איז איז ר' מאיר, ווען מ'רעדט פון ר' מאיר איז אוודאי רעדט ער מיט א גרויסע ביטול, און וועגן דעם קען ער יא זאגן, זאגט די גמרא ניין, לכתחילה האב איך נישט געמיינט צו זאגן, הכי קאמר, בוא וראה כמה מחבבין זה את זה, קוק ווי אזוי תלמידי חכמים רעדן איינער וועגן דעם צווייטן, ער רעדט מיט אזא חשיבות, מיט אזא ענווה, פה קדוש איך נאמר בזה, כי הוא דיוסף רבי, אזוי ווי רבי וקום, און רבי האט געזאגט, אסור להטמין את הצונן, מנהג הטמנה, מען טאר נישט מטמין זיין זאכן אין שבת וועגן חמורה, מען גייט מטמין זיין אין קוילן, מנהג הטמנה מיינט מען מעג נישט מטמין זיין מטמין זיין מיינט אזוי ווי נעמען א האנטוך און אריינלייגן א טאפ זופ אין א האנטוך, so מ'טאר דאס נישט טון, meaning ס'ווענדט זיך אויב דבר המוסיף הבל דבר אינו מוסיף הבל, מיט שם מיט לערנען מסכת שבת, אבער אבער די שאלה איז צו קאלט דאס גייט נאר ביי היץ אדער אויך ביי קעלט, so ביי היץ איז דא א חשש אז ס'גייט צוקומען מיט פייער, איך גיי מטמין זיין א פייער, ס'זאל זיין א פראבלעם, אבער די שאלה איז. איך האב קאלטע זאכן, איך מעג מטמין זיין קאלטע זאכן אין די ערד אז זאל בלייבן קאלט אדער נישט? איז רבינו הקדוש געזאגט מען טאר נישט. אסור להטמין את הצונן. אמר לפניו רבי ישמעאל ברבי יוסי, אבא התיר להטמין את הצונן. אז רבי ישמעאל ברבי יוסי האט געזאגט אז די טאטע רבי יוסי, ער האט יא מתיר געווען. איז אויב אזוי פארוואס זאגסטו אז מען טאר נישט? אמר ליה, אה, אויב אזוי כבר הורו זאגן. זעסט דער רבי מיט אזא איידלקייט, אפילו רבי, וואס איז רבי, זאגט די גמרא, אמר רב פפא בעי ר' מכוון זה זה, דילא רבי יוסי קיים רבי יוסי וואלט נאך געלעבט, אפילו רבי יוסי דער טאטע אליין וואלט נאך געלעבט, היה כפוף ויושב לפני רבי, וואלט ער ווען געזעצן ביי רבי ווי א תלמיד לפני רבו, פארוואס דא רבי ישמעאל ברבי יוסי ממלא מקום אבותיו הוה? רבי ישמעאל זיין זון איז דאך געווען א ממלא מקום פון זיין טאטע, און ער איז געווען בעצם ראוי אזוי ווי זיין טאטע, און מיט דעם אלעם היה יושב כפוף ויושב לפני רבי. וקאמר און דו זעסט אז רבי האט געזאגט כבר הורו זאגן, זעסטו די געוואלדיגע ביטול וואס וואס תלמידי חכמים אין ארץ ישראל האבן, תלמידי חכמים אין ארץ ישראל, אזוי ווי רבינו הקדוש קעגן רבי יוסי, וואס בעצם רבי יוסי לעבט, וואלט רבי וואלט רבי יוסי אליין געזעצן אין front פון רבי, און מיט דעם אלעם האט רבי געזאגט כבר הורו זאגן, זעסטו די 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 התייחסות וואס תלמידי חכמים אין בבל האבן, ריש לקיש זאגט פה קדוש אין חכמים בדבר זה, מען זעט די איידלקייט און די די התייחסות פון כבוד וואס תלמידי חכמים אין ארץ ישראל האבן, עס איז זייער noteworthy, אמר רבי אושעיא מאי דכתיב ואקח לי שני מקלות. איך נעם צוויי שטעקענעס לאחד קראתי נועם, פאר איינע פון די שטעקענעס האב איך גערופן נועם ולאחד קראתי חובלים, און די אנדערע האב איך גערופן חובלים. ס'איז אין זכריה מורא'דיגע פארנעפלטע נביאות, אזוי ווי מ'האט שוין געזען אין די הפטורה פון חנוכה, עיין שם שם. איז נועם אלו תלמידי חכמים שבארץ ישראל. נועם זענען תלמידי חכמים שבארץ ישראל, פארוואס? ווייל זיי שמנעימים זה לזה בהלכה, זענען זיס, זענען געלאסן איינער צום צווייטן, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. חובלים אלו תלמידי חכמים בבבל, שמחבלים זה לזה בהלכה. גייסט אריין אין בית מדרש אין בבל, די עולם bully ט איינער דעם צווייטן, מ'שרייט, מ'קוויטשעט, די עולם איז ממש נישט בסדר, meaning די וועג פון לערנען איז זייער אנדערש, די וועג אין בבל איז, זיי זענען זייער provocative, זיי זענען זייער feisty, זיי זענען זייער, זיי fight ן מורא'דיג שטארק מיט מיט נישט א נעימות, מחבלים זה את זה, זיי טוען זיך וויי איינעם צווייטן מיט שטעקן דאס, תלמידי חכמים אין ארץ ישראל מנעימים זה לזה. ווייטער ויאמר אלי שני בני יצהר העומדים, ס'איז די הפטורה פון חנוכה, ס'איז שני בני יצהר, יצהר מיינט אויל, ושני זיתים עליה, יצהר אמר רבי יצחק, אלו תלמידי חכמים שבארץ ישראל שנוחים זה לזה בהלכה כשמן זית, שמן זית איז א זאך וואס מ'נוצט צו smooth ן די skin, איז איז שמן זית איז smooth, איז תלמידי חכמים אין ארץ ישראל זענען אזוי ווי שמן זית, שני זיתים עליה, אלו תלמידי חכמים שבבבל שמרירים זה לזה כלחי זית, און תלמידי חכמים אין בבל זענען אזוי ווי זענען ביטער ווי א זית, זענען ביטער איינער צום צווייטן, זיי האבן attitude issues, און ס'איז א זייער אנדערע מהלך אין בית מדרש ווי ס'גייט צו, ואשא עיני ואראה שני נשים יוצאות ורוח בכנפיהן, ס'איז אלץ נביאות אין זכריה, ולהנה ולהנה כנפיים כנפי חסידה, זיי האבן כנפיים אזוי ווי א חסידה, אזא גרויסע פייגל, ותשאנה האיפה, זיי האבן אויפגעהויבן א איפה איז א כלי, בין השמים ובין הארץ, און זיי האבן געהאלטן א איפה, די די מלאכים וואס זיי האבן אויסגעזען ווי נשים מיט פליגעלעך, איז by the way די imagery האסטו נאר תקופת בית שני, דניאל, זכריה, די imagery איז נישט דא אין תנך, אבער דא איז עס יא דא, זעהן פרויען מיט פליגעלעך, און זיי האלטן די איפה צווישן די שמים און די ארץ, נו, ויאמר אל המלאך הדובר בי, איך זכריה, איך האב געפרעגט די מלאך, אנה המה מוליכות את האיפה, ווי טראגן זיי די איפה, ויאמר אלי לבנות לה, by the way נישט לה, לה, עס האט נישט קיין מפיק די היי, בית בארץ שנער, זיי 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 טראגן, זיי גייען דאס טראגן ווייל זיי ווילן בויען א בית אין ארץ שנער. אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בר יוחאי, זו חניפה וגסות הרוח, די צוויי, די צוויי מלאכים דארט, זענען חניפה וגסות הרוח שירדו לבבל. און זיי זענען געגאנגען קיין בבל, און ממילא חניפה איז שלעכטע מידות, חניפה און גסות הרוח איז גאווה מיט חניפה, זיי זענען די, זיי, זיי גייען זיך בויען הייזער, meaning זיי, די מידות מושחתות פון גאווה און די דאס גייען קיין בבל און, און זיך צו בויען א הויז דארט. זאגט די גמרא, גמרא אבער איין מינוט, וגסות הרוח לבבל נחית, והאמר מר עשרה קבין גסי יורדות להון תשעה נחתו לעילם, זיי גייען קיין עילם, עילם איז לעבן בבל, ס'איז נישט בבל אבער איז זיי זענען געגאנגען קיין עילם ואחת כל העולם כולו, זאגט גמרא אין, לבבל נחית, ס'איז געגאנגען קיין נחית ואשתיבא הוא דאשתרבב לעילם, אז ס'איז זיי זענען ביידע געגאנגען צו ארץ שנער, שנער איז בבל, זענען געגאנגען קיין שנער, און ס'האט ס'האט trickle down צו עילם, דאכי נמי דכתיב לבנות לה, שטייט נישט לבנות להן, שטייט לבנות לה, בית בארץ שנער שמע מינה. זאגט די גמרא, למעשה by the way, אויב די עולם כאפט, די theme פון די גמרא איז אראפצורייסן בבל, און ס'איז מורא'דיג, ס'איז מורא'דיג שיין אז די תלמוד בבלי לאזט זיך עס, לאזט זיך abuse ן אזוי. ניין, ס'איז א מורא'דיגע זאך, ווייל סוף כל סוף, מ'דארף וויסן אזוי, אלע מענטשן דא וואס מ'האט גע mention ט אין די גמרא, זענען אמוראים פון ארץ ישראל. די אמוראים אין ארץ ישראל, בפרט רבי יוחנן און זיין בית מדרש, האבן זייער זייער נישט ליב געהאט די ישיבות אין בבל. די גמרא שרייבט, לאמיר ענדיגן די גמרא מ'וועט זיך אפשטעלן נאכדעם. גמרא ואמר מר סימן דגסות הרוח עניות. גאווה, גסות הרוח ברענגט עניות, ועניות לבבל נח, ועניות לבבל נחית. עס איז נישט געגאנגען, פרעגט די גמרא, ועניות לבבל נחית. און ממילא, meaning, וואס האבן אונז געזאגט? ווי איז עס געגאנגען די גסות רוח? ניין, מען האט געזאגט ס'איז געגאנגען צו עילם. זאגט די גמרא אז אז עניות לבבל נחית, און למעשה אונז האבן דאך יעצט געשמועסט אז די גסות רוח איז געגאנגען קיין עילם, יא לבנות לה און נישט להן איז געגאנגען קיין עילם. זאגט די גמרא מאי עניות עניות תורה, בבל האט טאקע עכטע עניות, אבער נאכאמאל ס'איז אלס וואס דו רופסט עכט, בבל האט עניות אין די sense פון דארט מ'האט נישט קיין געלט, אבער תורה איז דא דארט א געוואלד. Exhibit A איז תלמוד בבלי, די תורה איז דא דארט, אבער עניות די תורה דאס איז עילם, דכתיב אחות לנו קטנה ושנים אין לה, אמר רבי יוחנן זו עילם שזכתה ללמוד ולא זכתה ללמד, ס'איז געווען דארט תורה originally, אבער ס'האט זיך גארנישט געהאלטן דארט, נישט געבליבן קיין תורה דארט, און ממילא איז דארט איז דא עניות, איז די גסות הרוח, ווי ס'איז דא גסות הרוח איז נישט דא קיין תורה, תורה מיט גאווה גייט נישט צוזאמען, יא, אזוי ווי די גמרא, אזוי ווי די משנה זאגט, אז אז מה מים יורדין למקום גבוה למקום נמוך, אויף דברי תורה, מען דארף זיך האלטן קליין, איינער וואס האלט זיך גרויס איז נישט דא קיין תורה ביי אים, און וועגן דעם, עילם, ווי ס'איז געווען דארט גאווה איז נישט געווען קיין תורה. מאי בבל? פארוואס הייסט עס בבל? אמר רבי יוחנן בלולה במקרא בלולה במשנה בלולה בתלמוד. איין מינוט, במחשכים הושיבני כמתי עולם אמר רבי ירמי' זו תלמידו של בבל. במחשכים הושיבני כמתי עולם איז א פסוק אין איכה אז מען זיצט אין די טונקלקייט אזוי ווי טויטע מענטשן, במחשכים הושיבני די אייבערשטער האט מיך אוועקגעזעצט אין די טונקל כמתי עולם אזוי ווי די טויטע, אזוי ווי די טויטע וואס זיצן אין די טונקל זענען אונטן אין די קבר six feet below עס איז טונקל, איז זה תלמידו של בבל, איז זה תלמידו של בבל, אונז גיימער נאך עמוד, דו קענסט גיין, איז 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 זה תלמידו של בבל, איז אגב איז אזוי, ערשטנס, מען זעט דא די גאנצע גמרא איז אלץ אמוראים פון ארץ ישראל, רבי ירמי', רבי יוחנן, ריש לקיש, זענען אלץ אמוראים פון ארץ ישראל, און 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 די גמרא אין יומא זאגט אז ריש לקיש איז אמאל געשווימען אין די ירדן. איז ערשטנס סתם א הערה. תוס' זאגט דא אז ס'איז אז אז בבל, וואס הייסט בבל? וואס איז אויסגעמישט מיט מקרא משנה און תלמוד. ס'איז צומישט. זאגט רבינו תם, wow what a compliment. זעסט ס'האט אלעס, ס'האט א ס'איז א ס'איז א multivitamin. יא די גמרא זאגט אז מ'דארף לערנען לעולם ישלש אדם. א מענטש דארף לערנען אין זיין לעבן א דריטל פון מקרא, א דריטל פון משנה, א דריטל פון תלמוד. זאגט רבינו תם אז תלמוד בבל, אז תלמוד בבלי איז בלולה במקרא בלולה במשנה בלולה בתלמוד, ס'איז א multivitamin. דארפסט לערנען תלמוד בבלי האסט אלעס. למעשה אבער אין context אין די גמרא זעט מען קלאר אז דאס איז נישט קיין קאמפלימענט. קוק אריין אין די גמרא, די גמרא איז דא נישט אין די mode פון געבן compliments פאר תלמוד בבלי. די נעקסטע statement איז, במחשכים הושיבני כמתי עולם, ס'איז רבי ירמי', רבי ירמי' פלעגט אייביג זאגן הני בבלאי טפשאי הני בבלאי טפשאי, by the way רבי ירמי' ווי איז ער אויפגעוואקסן? Obviously אין בבל, יא ווען נישט וואלט ער נישט געהאט די דאס פון זאגן בבלאי טפשאי, אבער ער איז ארויפגעגאנגען קיין ארץ ישראל געלערנט תורה אין ארץ ישראל, און נאך ער איז געגאנגען קיין ארץ ישראל האט ער ארומגעגאנגען געטיילט די בבלאי טפשאי'ס פאר יעדעם איינעם, אבער meaning די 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 ווייל די גמרא, ס'איז דא א אנדערע גמרא. לאמיר מאכן סדר. על כל פנים, ס'איז זיכער די פשט אין די גמרא איז, אז בלולה במקרא בלולה במשנה בלולה בתלמוד איז נישט קיין קאמפלימענט. ס'מיינט אז די תלמידי חכמים בבל זענען זענען קענען אסאך אסאך זאכן זענען נישט מסודר. זיי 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 לערנען נישט אויף א סדר. זיי לערנען, אין כיתה א' לערנען זיי שוין גמרא, אין כיתה ב' לערנען זיי שוין רשב"א'ס. זיי זענען נישט מסודר, זיי לערנען נישט נארמאל, שליש במקרא, שליש במשנה, שליש בתלמוד. ווען איינער בויט כסדר, און ער קען ערשט תנך, און ער קען גוט משניות, און נאכדעם לערנט ער גמרא, איז דארט זיין גאנצע תורה האט א סדר. גייסט אריין אין א ישיבה אין בבל, יעדער איינער קען גארנישט, יעדער איינער קען אלעס, יעדער איינער קען גארנישט, און יעדער איינער איז אויכעט וועגן דעם איז אלט א תוצאה פון דעם, יעצט פארוואס לערנען זיי אזוי? איז די מהרש"א רעדט עס אויס, ווייל זיי זענען בעלי, ווייל ס'איז דא דארט, ס'איז דא דארט א שטיקל גאווה, ס'איז דא דארט problems, איז וועגן דעם לערנט מען אזוי, וועגן דעם מ'וויל כאפן די גאנצע תורה אויף איין פיס, בקיצור, איין מהרש"א, אבער ס'איז לכאורה, און וועגן דעם אויכעט by the way איז די תוצאה פון דעם איז, אז במחשכים הושיבני איז א תלמיד של בבל, אויב ווייל אויב דו ביסט נישט מסודר אין קאפ, עס איז נישט מסודר די מקרא די משנה מיט די תלמוד, איז דעמאלטס איז עס פינסטער, דו האסט אזויפיל קשיות אזויפיל תירוצים, ווען דו וואלסט געלערנט גראד וואלסט געלערנט נארמאל געלאסן, וואלסט נישט געהאט אזויפיל קשיות וואלסט נישט געבליבן מיט אזויפיל ספיקות. אין any case אבער, וואס? אה, פרעגט די שיעור איז מ'זעהן אין ירושלמי, ס'איז נישט אמת. יעצט, איין זאך אויף אמאל. ערשט איך וויל זאגן אזוי, די vendetta וואס רבי יוחנן מיט זיינע תלמידים אין זיין בית מדרש האבן קעגן די אין בבל, איז די context אפשר איז, ס'דא א גמרא אין יומא וואס ריש לקיש איז געשווימען אין די ירדן, און רבה בר בר חנה וואס איז אויך געווען איינער וואס איז ארויפגעקומען פון בבל, רבה בר בר חנה האט אים געגעבן די האנט ארויסצושלעפן, ווייסט איך מיין פון די pool, יא געבט אים א האנט אזוי ארויסצושלעפן, איז ריש לקיש האט נישט געוואלט געבן די האנט, זאגט די אייבערשטער האט ענק פיינט, ענק בבלים, די אייבערשטער האט ענק פיינט, פארוואס האט ענק די אייבערשטער פיינט, וועגן וועגן ענק איז חרוב געווארן בית שני, דאס אונז האבן אויסגערעדט די כוזרי אין די ערשטע שיעור פון חנוכה, עיין שם, איך האב דארט געזאגט אז עס איז דא א, איך מיין, איך מיין, אויב איך געדענק, האב איך דארט געזאגט אז ס'איז דא א גמרא רבי יוחנן, איך האב דעמאלטס נישט געדענקט די גמרא פונקטליך ווי ס'איז, ס'איז יענע גמרא האב איך געמיינט, ס'איז די גמרא פון ריש לקיש, און ס'איז דא די זעלבע גמרא שטייט אין מדרש שיר השירים רבה נאך כהנה וכהנה, אז רבי יוחנן ווען ער פלעגט זען בני בבל פלעגט ער זיי טשעפענען, זאגט ער פארוואס טשעפע איך זיי, ווייל די נביאים פלעגן זיי, די אייבערשטער טשעפעט זיי, פארוואס וועגן ענק זענען שולדיג עס איז נישט געווען קיין שכינה בית שני, ווען ענק בני בבל וואלטן ארויף געקומען בית שני וואלט בית שני געבויט געווארן ס'וואלט קיינמאל נישט חרוב געווארן, און וועגן דעם רבי יוחנן און ריש לקיש און די גאנצע בית מדרש דארט האבן פיינט געהאט כפשוטו, יא, שנאו לכם בני בבל, איך האב ענק פיינט ווייל די אייבערשטער האט ענק פיינט, איך טשעפע ענק ווייל די אייבערשטער טשעפעט ענק, און ממילא איז דא דא בעצם א גאנצע negative. attitude פון וואס וואס דאס, אבער למעשה די גמרא רעדט אויס א אינטערעסאנטע זאך, די גמרא רעדט אויס אז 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 one on one איז one on one זענען די ארץ ישראל'דיגע אמוראים בעסער ווי די ווי די בבלי אמוראים, אבער די די גמרא זאגט אבער ווען ווען א אמורא פון בבל למשל רבי זירא איז א גוטע דוגמא פאר דעם, רבי זירא אדער רבי ירמי' וואס זיי זענען אלע געווען אמוראים פון בבל וואס זענען ארויפגעגאנגען קיין ארץ ישראל, זיי זענען unbelievable, זיי, meaning זיי האבן I guess די חריפות וואס מען האט קונה געווען אין בבל, meaning אין ארץ ישראל איז געווען מורא'דיג איידל, מורא'דיג וואויל. בבל, תלמוד בבלי, די עולם שרייט, די עולם קאכט, און אונז זעמיר בעצם א product פון די בית מדרש וואס שרייט און קאכט און ששונאים זה לזה, נעשים כאויבים זה לזה. אבער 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 ווען אזא מענטש קומט קיין ארץ ישראל און ער איז קונה די מידות אויס, דערמאנט די מעשה פון דעם כ'מיין מען רעדט מען זאגט אויף די מנחת יצחק אז מען האט געפרעגט סאטמאר רב אז מען זאל אויפנעמען דעם מנחת יצחק אלס גאבד, איז געווען די פראבלעם, כ'מיין אז מען זאגט אויף, כ'מיין דאס איז די מעשה, און די פראבלעם איז געווען ער איז געווען א אגודיסט, איז געווען א פראבלעם, האט האט סאטמאר רב געזאגט אז א קנאי קען מען ווערן איבערנאכט, א תלמיד חכם קען מען נישט ווערן איבערנאכט, און ממילא נעמען מערסטענס תלמוד דאס, meaning יעצט ס'זעהט אויס אז די חברה אין בבל סוף כל סוף האבן געהאט אסאך qualities וואס ארבעטן גוט אין א בית מדרש, אבער ס'דא געוויסע מידות, מנימים זה לזה להלכה, וואס זיי האבן געדארפט אפשר משלים זיין און דאס האבן ווען זיי זענען אנגעקומען אין ארץ ישראל זיי האבן דאס משלים געווען זענען זיי געווען unbelievable. על כל פנים, מחשק משה רבינו איז דער תלמיד תלמיד של בבל, מיין טאטע רעדט אויס זייער זייער אסאך מאל פון רבי צדוק, אז סוף כל סוף מחשק משה רבינו איז דער תלמיד בבלי איז אז תורה איז דווקא תורה שבעל פה, ווען ס'איז נישט געווען קיין תורה שבכתב, די מחשק משה רבינו איז דער תלמיד בבלי איז נישט בעצם, אזוי ווי תוספות דרייט שוין ארויס די די חסרון אלס א קאמפלימענט צו מאכן א multivitamin, איז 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 רבי צדוק לערנט עס אפ אז אז די די מחשק משה רבינו איז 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 ליגט אין דעם די גאנצע סוד פון תלמוד בבלי, ווייל אסאך מאל ווייל ווילאנג ס'איז געווען תורה שבכתב, תורה שבכתב קומט אראפ פון אויבן, תורה שבכתב איז די תורה וואס קומט פון הימל, די תורה וואס קומט פון הימל איז איז די אייבערשטער'ס תורה, ס'איז די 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 לוחות ראשונות, לוחות ראשונות איז כתובים באצבע אלוקים, וואס איז אונזער input? אונז האבן נישט קיין input אין תורה שבכתב, דו מאכסט input אין תורה שבכתב ווארפט מען דיך ארויס פון בית מדרש, נישט דא אזא זאך, און ממילא די תורה איז אוודאי זייער א הייליגע תורה, תורה שבכתב, תנך מורא'דיג הייליג מ'דארף עס קענען, אבער למעשה ס'איז ווייניגער דיינס, תורה שבעל פה איז ווען מ'לעשט אויס די lights, מחשכים משה ואני, נישטא קיין lights, נישטא קיין גארנישט, ס'איז תורה שבעל פה, תורה שבעל פה מיינט די אייבערשטער, נישטא קיין נביאים, נישטא גארנישט, figure it out on your own, און תורה תלמידו של בבל איז א תורה וואס אונז האבן אליין געהארעוועט מיט אונזער אייגענע הארעוואניע, אונז האבן געהאט קשיות, אזוי ווי רשי זאגט דאס מיינט עס, שאין לכם זה זה ותלמידים סביב בידם, אונז זעמיר אין א שלעכטע mood, אונז זעמיר אין גלות, און אונז ווייסן מיר נישט גארנישט, און וועגן דעם גייען מיר אין א בית מדרש, מען הרג'עט זיך און מען וואקערט זיך, מען וויל וויסן דבר השם, סוף כל סוף וואס קומט ארויס דערפון? א ריזיגע תשובות רבי עקיבא אייגער מיט א תשובה, ס'קומט אויס די קצות נתיבות, דאס איז א product פון די חושך, ווען משה רבינו איז דא איז נישטא קיין נתיבות, ווייל ווען משה רבינו איז דא זעט מען אלעס, מען ווייסט אלעס, מען גייט מען פרעגט משה רבינו גארנישט דא, תלמידו של בבל, די ספיקות, די חושך, ער איז מולד די תורה, די תורה וואס אונז לעבן מיר היינט איז א תורה וואס איז א result פון כלל ישראל fight ן פאר תורה אין די פינסטערניש, און דורך דעם זעמיר, דאס איז ווער אונז זעמיר, אונז זעמיר, און ווען מען גייט קעגן משיח און מען זאגט thank you פארן אויסלעשן די lights פאר 2000 יאר, קוק וואס אונז האמיר produced, אונז האמיר produced אזויפיל תורה, און וואס איז די נפקא מינה? ס'איז אונזער תורה, ס'איז תורה דילי, ס'איז מיין תורה, די תורה איז געשריבן געווארן דורך מיך, מיין שכל, מיין הארץ האט געשריבן תורה. ווען משה רבינו איז דא, שטעל דיך פאר, רבי עקיבא אייגער איז דא אין בית מדרש, יא, אונז וואלטן אלע געווען שטיל. מיין טאטע ברענגט אייביג אין זיינע בריוון, אין א שיחה זאגט אפאר מאל, אז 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 די גמרא זאגט בואו ונחזיק טובה, כ'מיין ס'איז א חתם סופר, בואו ונחזיק טובה לדורות הראשונים, ווייל ווען זיי וואלטן נישט חוטא געווען, וואלטן אונז דאס, וואס איז די ווארט? אז ווען די דורות הראשונים וואלטן נישט חוטא געווען, ווען די דור המדבר לאמיר זאגן וואלט נישט חוטא געווען, וואלט משה רבינו נאך געווען דא היינט. משה רבינו וואלט דא געווען היינט, ווער וואלט, וואלטן זיי אלע געווען א nobody. און די איינציגסטע סיבה פארוואס אונז זעמיר זוכה צו האבן א חלק אין תורה איז, ווייל אונז זעמיר סוף כל סוף במחשכים. און ווער איז דא? אונז. די אייבערשטער דארף deal ן מיט דעם. ס'איז אונז. און אויב ס'איז אונז, we have to step up to the plate. און ממילא אונז מוטשען מיר זיך און מ'פארשטייט און מ'לערנט. און וואס דאס געשעט איז, מ'ווערט א product פון תורה. איינער וואס מוטשעט זיך אויף תורה, זיין הארץ ווערט א שטיק תורה, זיין שכל ווערט א שטיק תורה. און ממילא דאס טוישט די מענטש. און ממילא קוק, מ'קען מ'קען גיין, ס'איז א אנדערע מציאות און אזוי האט מען survive ט אין גלות. און ווי פינסטערער ס'איז געווארן אין גלות, אלץ האבן זיך אידן מער אריינגעווארפן אין תורה. דוק ותשכח. די מער ס'איז געווארן פינסטער, די מער קוק אין אשכנז, צרפת, בעלי תוספות, די מער ס'איז געווארן פינסטער, די מער, גירוש ספרד, נאך גירוש ספרד, אידן זענען ארומגעגאנגען די גאנצע ספרדישע וועלט, די rebirth פון תורה, אין די נעקסטע דור ביי די ספרדישע אידנטום איז געווען unbelievable, איז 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 איין מהר"י ביי רב, מחבר, רלב"ח, רדב"ז, דאס מ'האט גערעדט אפאר וואכן צוריק, ס'איז אלץ post גירוש ספרד. ווי פינסטער עס איז געווארן, אלץ האבן אידן מער אריינגעגאנגען אין תורה, במחשכים משה רבינו איז תלמידי של בבל, און דאס האט אונז געהאלפן survive ן און thrive ן, און דאס האט אונז געמאכט תורה דילי, זאל האבן א שייכות מיט תורה, זאגט די הייליגע גמרא, די הייליגע משנה. אמר לו נאמן עלי אבא נאמן עלי אביך, נאמנין עלי שלושה רועי בקר. so דאס אונז האבן שוין היינט געזען אין די משנה, איז איינער זאגט אזוי, נאמן עלי אבא נאמן עלי אביך, so איך. דו נעמסט מיך אין דין תורה, דיין טאטע איז רב וואזנער, so דו נעמסט מיך אין דין תורה, זאג איך נאמן עלי, נאמן עלי אבא meaning מיין טאטע אדער דיין טאטע, אדער אפילו נאמן עלי שראש רבקה. ר' מאיר אומר, יכול לחזור בו. וחכמים אומרים אינו יכול לחזור בו. so יעצט איך האב דיך גענומען אין דין תורה, איך ווייס אז עס איז געווען אזא גרויסע דין תורה אמאל, און איינע פון די גרויסע דיני תורה, און און איינע פון די דיונים זענען געווען א נגיעה, און די אנדערע צד האט עס מקבל געווען, יענער איז געווען גענוג א גרויסער דיין, און די אנדערע צד האט מקבל געווען, כאילו, ס'איז דא אזא זאך, יש כזה דבר, טראכט אריין רב וואזנער, וועגן ער איז דיין זיידע, דו טראכסט אז ער וועט נעמען זיין זייט, איך וואלט געגאנגען אפילו ער איז דיין זיידע, איך מיין, איך גלייב, אפילו די, ס'איז א זאך וואס איך וואלט געטון, right? so, so, קענסט דיך פארשטעלן איינער זאל טון אזא זאך, יעצט, די צרה איז ווי א בארג, פארוואס? ווייל ער האט גע'פסק'נט ווי זיין אייניקל, so, וואס טוט מען יעצט? יעצט check איך ארויס א פסל'ע דיין, קען מען עס טון אדער נישט? ר' מאיר זאגט א יא, די חכמים זאגן א נישט. וואס? ניין ניין ניין, מ'רעדט דאך, לאמיר לאמיר גיין, ניין, איך זאג נאמן עלי, פיין, אינו יכול לחזור בו, היה חייב לחבירו שבועה, so איך בין חייב א שבועה, איינער איז מיך שולדיג א שבועה, וואס מיינט א שבועה? ער דארף נעמען א ספר תורה און דאס זאגן, ער איז נשבע בשם השם, ער זאגט די אייבערשטער'ס נאמען, ער איז נשבע בשם השם, ער האלט א ספר תורה און ער זאגט אז איך בין נשבע בשם השם אז איך האב נישט געבארגט פון פלוני אלמוני געלט, מען לעשט אויס די lights, ס'איז א מורא'דיגע שרעקעדיגע מצב, מען צינדט אן נרות, מען בלאזט שופרות, ס'איז א serious זאך ווען איינער שווערט א שבועה דאורייתא, איז יעצט איך זאג listen, אונז זעמיר גוטע חברים. איך, איך, דולי בחיי ראשי. meaning, אנשטאט שווערן אין נאמען פון די אייבערשטער, שווער אין מיין נאמען, שווער אין דיין נאמען, איך קען נישט וועם. meaning, איך בין דיך מוותר, איך נעם אוועק די תוקף השבועה, און יעצט, איך זע יענער איז gonna take me an offer, so איך צי שנעל צוריק, איך קען צוריק ציען אדער נישט? ר' מאיר אומר יכול לחזור בו וחכמים אומרים אינו יכול לחזור בו. אמר רב דימי בריה דרב נחמן בריה דרב יוסף. כגון דקיבל עליה בחד. מען רעדט אין די ערשטע case ווען מען רעדט מקבל זיין די דיין, ס'איז נישט פשט איך האב מקבל געווען רב וואזנער צו זיין די איינציגסטע פון די דריי דיונים און בעצם ר' מאיר זאגט דא צוויי חידושים. וועגן דעמאלטס וואלט ר' מאיר געזאגט צוויי חידושים. ר' מאיר זאגט איינס, דו האסט מקבל געווען איינס ווי דריי, און צוויי, די איינס וואס דו האסט מקבל געווען ווי דריי איז א פסול. ניין, מען דארף נישט נעמען די חידוש אזוי ווייט. ס'איז דא דא צוויי דיינים, און איך נעם די דריטע, און די דריטער אויף וועמען די נידון. דאס איז די גמרא וואס די גמרא זאגט. אמר רב יהודה אמר שמואל. יעצט, פשוט צו פארשטיין די גמרא, לאמיר אויסרעדן א מינוט וואס די גמרא גייט זאגן. די גמרא גייט זאגן ס'איז דא צוויי radically opposite וועגן פון פון אפלערנען די משנה, און די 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 נפקא מינות זענען tremendous. יעצט, איינס איז, ס'איז דא צוויי, ס'איז דא צוויי parties ביי יעדע דין תורה. ס'איז דא איינער וואס וויל געלט, און ס'איז דא איינער וואס וויל האלטן זיין געלט. right? ס'איז דא א תובע מיט א נתבע. so, און איך בין דיך ש. meaning אזוי, די דין תורה איז אז דו ביסט מיך תובע טויזנט דאלער. דאס איז די דין תורה. דו ווילסט פון מיך טויזנט דאלער. right? דו ביסט די תובע, איך בין די נתבע. ווער רעדט דא אין די משנה? meaning אזוי, ווען דו זאגסט נאמן עלי אבא, איז נאמן עלי אבא אז אויב ער גייט פסק'נען איז בין איך מוותר אויף מיינע טענות, meaning אזוי, אפילו דער דיין איז נישט קיין דיין מן התורה ממילא ווען ער פסק'נט אז איך בין פטור בין איך קען איך נאך potentially נאך אלץ זיין חייב, אפילו אויך אויב רב וואזנער זאגט אזוי איז בין איך בין איך מוותר אויף מיינע טענות. דאס איז איין וועג פון אנקוקן די משנה. די אנדערע וועג איז אז איך רעד און איך זאג איך נעם אן דיין זיידע אלס דיין און אפילו ער זאגט איך דארף דיך צאלן טויזנט דאלער נאך אלץ זאל איך דיך צאלן אפילו איך האלט אז אז איך בין נישט גערעכט. so יעצט פארשטייט זיך ס'איז סאך גרינגער און אפשר געשמאקער צו זאגן אז מ'רעדט אז די אז אז די אז די תובע רעדט. פארוואס? וועגן דעמאלטס איז נישט אזא גרויסע חידוש, וועגן דעמאלטס ס'איז פשוט בכל התורה כולה אז ס'איז גרינגער מוותר צו זיין אויף געלט ווי פאדערן געלט, right? המוציא מחברו דבר רע, ארויסצונעמען געלט פון א מענטש איז זייער א שווערע זאך, איז ממילא ווען דו זאגסט אזוי, איך נעם אן דיין זיידע אלס דיין, און אויב דיין זיידע זאגט דו ביסט מיך נישט מחויב צו צאלן בין איך מוותר. דאס איז exhibit A. exhibit B איז אז איך זאג אז איך נעם אן דיין זיידע אלס דיין, און אויב ער זאגט איך דארף צאלן וועל איך צאלן. יעצט די, meaning ס'קען זיין אז איינער וועט זאגן אז די case ווי דו רעדסט איז acceptable, און די case ווי איך זאג איז נישט acceptable, meaning אפילו איך האב געזאגט אז דיין זיידע וועט פסק'ענען איך דארף צאלן, גיי איך צאלן דארף איך נישט צאלן, פארוואס? וועגן איך האב געזאגט, ברוך שאמר, איך האב געזאגט. מה שאין כן ווען דו האסט געזאגט אז דו גייסט פטר'ן, האסטו שוין מוחל געווען אויף די געלט, און מוחל מחילה לא בעי קנין, דו האסט מוחל געווען אויף די געלט, און איינמאל דו האסט מוחל געווען האסטו מוחל געווען. ס'איז סאך גרינגער מוחל צו זיין ווי זיך מתחייב צו זיין צו צאלן געלט וואס דו ביסט נישט שולדיג. און דאס איז די מחלוקת. וואס רעדט אונזער משנה? אמר רב יהודה אמר שמואל מחלוקת במחל לך, meaning ווען די תובע רעדט, אבל באתן לך אבער אויב איך גיי דיך געבן דברי הכל יכול לחזור בו, meaning אפילו די רבנים זאגן מ'קען נישט צוריקציען, אבער ביי אתן לך וועלן זיי מודה זיין אז מ'קען יא צוריקציען, ווייל איך האב געזאגט איך גיי דיך געבן טויזנט דאלער איך צי צוריק איך גיי דיך נישט געבן טויזנט דאלער, רבי יוחנן אמר ניין, באתן לך מחלוקת, די מחלוקת איז אפילו באתן לך, meaning אפילו ווען איך זאג אז איך גיי דיך צאלן, אפילו הכי לויט די חכמים קען מען נישט צוריקציען. זאגט די גמרא, איין מינוט, וואס האלט רבי יוחנן? האסט נישט אויסגעפירט. וואס וואס גייט רבי יוחנן האלטן ביי מחל לך? אז ס'איז פשוט אז יא, אדער ביי מחל לך איז א מחלוקת? גמרא איבעיא להו, באתן לך מחלוקת, לויט רבי יוחנן ביי מחל לך דברי הכל אינו יכול לחזור בו, meaning, רבי יוחנן וואלט געזאגט אז באתן לך מחלוקת, meaning אז מחלוקת רבי מאיר וחכמים איז ווען איך זאג איך גיי דיך געבן אפילו, וואס וועט רבי יוחנן האלטן אין א case פון מחל לך? עט ער האלטן אז דארט יעדער האט האלטן אז מ'קען נישט חוזר זיין, אדער עט האלטן אז ס'איז דא מחלוקת איז ביי ביידע? או דילמא בין בזו ובין בזו מחלוקת תא שמע דאמר רבא, מחלוקת באתן לך, אבל במחל לך דברי הכל אינו יכול לחזור בו. אה! רבא זאגט קלאר, מחלוקת באתן לך. יעצט רבא זאגט נישט בשם רבי יוחנן, רבא זאגט עס, אבער רבא איז סאך נאך רבי יוחנן, איז די גמרא פארשטייט אז דאס איז א ראיה, פארוואס? ווייל וואס זאגט ער, מחלוקת איז באתן לך, די מחלוקת רבי מאיר חכמים איז, ווען איך זאג אז אויב דיין זיידע וועט פסק'ענען ווי דיך וועל איך דיך געבן א מיליאן דאלער, אבער אויב דו זאגסט אז מיין זיידע פסק'נט אז איך בין נישט מחיוב, אז דו ביסט מוחל, איז דעמאלטס כולי עלמא מודה אז מען קען נישט צוריק ציען ווייל דו האסט שוין מוחל געווען. אזוי זאגט רבא. די גמרא אי אמרת בשלמא באתן לך מחלוקת, לויט רבי יוחנן, אבל במחל לך דברי הכל אינו יכול לחזור בו רבא דאמר כרבי יוחנן, אלא אי אמרת בין בזו בין בזו מחלוקת רבא דאמר כמאן, ווי וועם זאגט רבא? זאגט די גמרא וואס הייסט וואס? רבא תלמיד רב שייקא. נישט קיין שום ראיה פון דא. ס'קען זיין רבי יוחנן האלט די מחלוקת איז בין באתן לך בין במחל לך. און רבי יוחנן האט האלטן אין ביידע cases אז אז ס'איז דא א מחלוקת אין די משנה לויט ר' מאיר קען מען יא חוזר זיין all across the board און לויט די חכמים קען מען קיינמאל נישט חוזר זיין איינמאל דו האסט מקבל געווען אויף זיך ווייל איינמאל דו האסט מקבל געווען האסטו מוותר געווען נישט נאר דו האסט מוותר געווען אויף דיינע זכותים דו האסט אויכעט מקנה געווען בעצם א התחייבות אז whatever די דיין גייט זאגן אפילו ער איז נישט גערעכט אפילו ער איז א פסול'ע דיין מן התורה גייסטו צאלן דא געלט וואס דו ביסט נישט שולדיג. ביי ביידע cases איז דא א מחלוקת. Again, איז דא די דריי שיטות ווי די גמרא לערנט יעצט לכאורה מן הספק. איינס איז אז נאר במחל לך איז דא א צד צו זאגן אז מען קען נישט צוריק ציען. Right? Meaning דאס איז number one. די אנדערע איז נאר ביי אתן לך איז דא א צד אז מען קען נישט צוריק ציען. און די אנדערע איז די מחלוקת ביי ביידע. זאגט די גמרא ווייטער, איתיביה רב אחא בר תחליפא לרבא, היה חייב לחבירו שבועה, לאמיר זען די נעקסטע הלכה אין די משנה, היה חייב לחבירו שבועה ואמר לו דוי לי בחיי ראשך, וואס איז די נעקסטע הלכה אין די משנה, נאך א case ווי איינער בעצם האט געטון עפעס ער דארף נישט, ער האט געזאגט אנשטאט צו מאכן א שבועה בשם השם, דוי לי בחיי ראשך, ר' מאיר אומר יכול לחזור בו, חכמים אומרים אינו יכול לחזור בו, זאגט די גמרא מאי לאו באותן הנשבעין ולא משלמין, דהוה ליה כמחל לך, מיינט ס'דא צוויי מיני שבועות התורה, איינס איז אז דו ביסט מיך שולדיג, דו ביסט א מודה במקצת, יעצט דו ווילסט דיך פטר'ן, שווער. דאס איז איין, יעצט אין די case זאג איך דיך דארפסט מיך נישט שווערן בשם השם, קענסט מיך שווערן בשם דיך אדער בשם מיך. יעצט וואס גייט דאס מיינען, די מחלוקת איז במחל לך, אבער ס'איז דא אנדערע מין שבועה, דאס איז א שבועה פון נשבע ונוטל, דאס מיינט אז ווען דו ביסט נשבע קענסטו נאך דיין שבועה נעמען פון מיך געלט, ס'איז א שבועה דרבנן. יעצט וועלכע שבועה רעדט מען פון? זאג מיר אזוי, זאגט די גמרא אויב מ'גייט רעדן במחל לך, יא מילא באותן הנשבעין ולא משלמין דהוה ליה כמחל לך, און ממילא איז אין די איז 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 האסט נישט קיין ראיות אפילו באתן לך מחלוקת, זאגט די גמרא לא באותן הנשבעין ונוטלין דהוה ליה כאתן לך. ניין מען רעדט פון אתן לך. ווייל ניין ווייל איך וויל וויסן אויב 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 ס'איז דא א מחלוקת באתן לך אדער נישט. איך די גמרא וויל יעצט ברענגען א ראיה אז במחל לך מחלוקת אבער באתן לך נישט. איז וואס רעדט וואס רעדט וואס רעדט נשבעין? נשבעין איז משמע פון די גמרא אז מ'רעדט לאמיר זאגן פון די שבועת התורה, שבועת התורה איז מחל לך. זאגט די גמרא ותנא ליה רישא. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, okay so וואס דו זאגסט איז יעצט איז אז ס'דא צוויי הלכות וואס ביידע זאגן אתן לך. די אז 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 אויב ביידע וואס דארפסטו האבן צוויי הלכות וואס זאגן אתן לך? זאגט די גמרא, תנא תולה בדעת אחרים ותנא תולה בדעת עצמו, וצריכא. Meaning, ס'דא א fundamental חילוק צווישן תולה בדעת, צווישן די רישא און די סיפא. די רישא זאגט אז איך בין מקבל דיין טאטע'ס דעת, אפילו אין א case ווי ער האט נישט קיין רעכט איבער מיך. דאס איז די רישא. די סיפא איז, איך נעם דיך אן, meaning, אויב דו זאגסט דו ביסט פטור ביסטו פטור. So דאס איז א גרויסע חילוק, ווייל ס'קען זיין אז דווקא ווען איך בין מקבל איינעם אנדערש'ס דעת איז דעמאלטס איז בין איך מוותר, מה שאין כן, לאמיר זען די גמרא אינעווענדיג, זאגט די גמרא, וצריך אי תנא תולה בדעת אחרים, והא קאמר ר' מאיר דמצי הדר ביה, נאר דעמאלטס קען מען צוריקציען, ווייל סוף כל סוף, דו האסט געלייגט די באל, די באל אין אנדערע מענטשענס court, און דאס דאס פאדערט א עקסטערע גמירות דעת, און ס'קען זיין אז אין אזא case קען מען צוריקציען. אבער בתולה בדעת, אבער די תנא תולה בדעת אחרים והא קאמר ר' מאיר דמצי הדר ביה משום דלא גמר ומקנה, ווייל דו ביסט נישט זיכער אז וואס יענער גייט זאגן, יענער קען נאך זאגן ביידע וועגן, ס'איז נישט אינגאנצן זיכער. אבער אין א case, דאמר מי אימר דמזכה ליה, meaning ער איז נישט זיכער, אבל תולה בדעת עצמו, ווען איך זאג דיך דוי לי בחיי ראשך, ס'איז זיכער איך האב אינגאנצן מוותר געווען אויף מיינע רעכטן. אין אזא case, ווען איינער האט אזוי שטארק מוותר געווען, אין אזא case דער רמאי מודה זיין דו קענסט צוריקציען, דו האסט אינגאנצן מוותר געווען אויף דיינע זכותים, דו האסט מקנה געווען, נישט נאר מוותר געווען, באתן לך מחלוקת האסטו אפילו מקנה געווען, whatever איז חייב עס איז. Meaning, ס'דא, זאך איז אזוי, ס'דא תולה בדעת עצמו און תולה בדעת אחרים. תולה בדעת אחרים מיינט ס'דא דיינים, דיינים קענען גיין either way. דיינים קענען גיין either way איז מיינע מיין גמירות דעת ווען איך האב געזאגט זיי זאלן מכריע זיין איז לאו דווקא הונדערט פראצענט, ווייל איך ווייס אין מיין קאפ ס'קען גיין ביידע וועגן. אבער ווען איך געב די באל פאר די נתבע און I put it in his court איז דעמאלטס איך האב בעצם מיט דעם. אלעס געטון וואס איך קען טון, איך האב relinquished אלע מיינע rights, אין אזא case איז אז די conviction איז אזוי שטארק, אז אין אזא case זאל איך זאגן אז בין בעט לך ובין במחול לך איז אלעס ארבעט. דאס זאגט די גמרא, וועגן דעם דארף שטיין צוויי פעלער אין די משנה, די גמרא זאגט אויב דו זאגסט אז ביידע רעדן פון עטליכע, וואס דארף מען האבן צוויי פעלער וואס זאגן די זעלבע זאך סיי נאמן עלי אבא און סיי די שבועה, זאג מיר איך וועל זאגן די חילוק, ווייל אויב ס'וואלט נאר געשטאנען די ערשטע case וואלט איך געזאגט נאר די ערשטע case האלט ר' מאיר מ'קען צוריק ציען ביז די לעצטע מינוט, פארוואס? ווייל ס'איז נישט 100% און ממילא קענסטו צוריק ציען, אבער אין די סיפא איז האב איך אינגאנצן מקנה געווען, און אויב ס'וואלט נאר געשטאנען אין סיפא וואלט איך געזאגט נאר דארט האלטן די רבנן אז מ'קען נישט צוריק ציען ווייל ס'איז געווען תולה בדעת עצמו, אבער תולה בדעת אחרים וואלטן זיי מודה געווען צו די רבנן, דאס איז די גמרא, צריכא אי תנא תולה בדעת אחרים, והא קאמר ר' מאיר דמצא דבי משום לא גמר מקנה דמי מימרא דמזכה ליה, אבל תולה בדעת עצמו אויב איז תולה בדעת עצמו פון די בעל דין אימא מודה ליה לרבנן אז מ'קען נישט צוריק ציען ווייל מ'דארף סאך מער conviction, ואי אשמעינן בהא ווען ס'וואלט נאר געשטאנען אין די סיפא בהא קאמרי רבנן, אף ביה מודה ליה רבנן לר' מאיר וועגן דעם צריכא. דאס איז number one. Number two, גייען מיר ווייטער צוריק צו אונזער דין תורה דא. So איך האב מקבל געווען אויף זיך א דיין וואס איז נישט קיין גוטע דיין. ער איז א פסול, ער איז א רועה בקר, ער איז א זיידע פון איינע פון די בעלי דין. איז יעצט, איך וויל צוריקציען. מחלוקת ר' מאיר און די חכמים צו איך קען צוריקציען. ווען איז די מחלוקת? איז די מחלוקת לפני גמר דין, meaning, מען האט נאכנישט געזאגט ווער ס'איז זכאי ווער ס'איז פטור, ווער ס'איז זכאי ווער ס'איז חייב, דעמאלטס קען זיין אז דווקא דעמאלטס וועט ר' מאיר האלטן מען קען נאך צוריק ציען, אבער נאך מען האט שוין גע'פסק'נט ציסטו יעצט צוריק, I'm sorry, ביסט געווען שטיל ביז יעצט, יעצט האסטו געהערט אז טוען מיר יא, יעצט צי איך צוריק, מחילה, יא, זיי נישט אזוי. דאס איז די שאלה, דאס איז די שאלה, לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא אמר ריש לקיש מחלוקת לפני גמר דין, אבל לאחר גמר דין דברי הכל אינו יכול לחזור בו. רבי יוחנן זאגט ניין, לאחר גמר דין מחלוקת. אז די מחלוקת איז לאחר גמר דין, איז דא די זעלבע מחלוקת, וואס איז לפני גמר דין? וואס האט רבי יוחנן האלטן דעמאלטס? די זעלבע זאך, רבי יוחנן רעדט נישט אויס ביי איבעיא להו. לאחר גמר דין לויט רבי יוחנן מחלוקת, אבל לפני גמר דין דברי הכל יכול לחזור בו, או דילמא בין בזו בין בזו מחלוקת. לויט רבי יוחנן איז די מחלוקת בין לפני דין בין לאחר גמר דין, אדער די מחלוקת איז נאר לאחר גמר דין אבער לפני גמר דין האט ער האלטן אז ס'איז פשוט אז מ'קען יא חוזר זיין. זאגט די גמרא תא שמע, דאמר רבא קיבל עליו קרבו פסול, לפני גמר דין יכול לחזור בו, לאחר גמר דין אינו יכול לחזור בו, אה, זעסטו לפני גמר דין יכול לחזור בו, לאחר גמר דין נישט. אי אמרת בשלמא לאחר גמר דין מחלוקת, אבל לפני גמר דין דברי הכל יכול לחזור בו רבא דאמר כרבי יוחנן. אויב, אויב, אויב עסטו זאגן אז רבי יוחנן האלט אז די מחלוקת איז לאחר, אז די מחלוקת איז לאחר גמר דין, אבער לפני גמר דין כולי עלמא מודה אז מען קען נישט, אז מען קען יא צוריקציען, איז דעמאלטס רבא'ס הלכה איז ממש verbatim רבי יוחנן אליבא דרבנן. זייער שיין. אבער, again, וואס זאגט רבא? רבא זאגט אז דו זאגסט נאמן עלי אבא, נאמן עלי אביך נאמן עלי שלושה רועי בקר. זאגט רבא, לפני גמר דין ביז די דין תורה קענסטו צוריק ציען. א רגע נאך די דין תורה איז א מחלוקת רבנן ור' מאיר, ר' מאיר האלט קען צוריק ציען די חכמים נישט, די הלכה איז ווי די חכמים מ'קען נישט צוריק ציען. איז רבא'ס הלכה איז רבי יוחנן אליבא דרבנן. יעצט דאס איז beautiful ווייל עס מוז גיין לויט די רבנן ווייל אונז פסק'נען ווי די רבנן און רבא פסק'נט הלכה למעשה. So רבא מוז זאגן אליבא דרבנן. אדער ווי ריש לקיש אדער ווי רבי יוחנן. און ממילא קומט אויס אז רבי יוחנן איז אז רבא זאגט ווי רבי יוחנן. אבער אויב רבי יוחנן זאגט ביי ביי די מחלוקת איז ביי ביידע, וויאזוי רבא'ס הלכה איז דלא כמאן? רבא ווייל אלא אי אמרת בין בזו בין בזו מחלוקת רבא דאמר כמאן, אלא שמע מינה לאחר מחלוקת שמע מינה. שלח ליה רב נחמן בר יצחק לרב נחמן בר יעקב, רב נחמן בר יעקב איז דער רב נחמן פון גאנץ ש"ס, איז האט ער אים געפרעגט אזוי למדני רבינו, לפני גמר דין מחלוקת או לאחר גמר דין מחלוקת? די מחלוקת פון רבי יוחנן און ריש לקיש, וואס פסק'ענען אונז אין בבל? וואס איז די מחלוקת? אונז פסק'ענען ווי רבי יוחנן אז די מחלוקת איז לאחר גמר דין, אונז פסק'ענען ווי ריש לקיש אז די מחלוקת איז לפני גמר דין. והלכה כדברי מי? און איינמאל דו זאגסט מיך וואס די מחלוקת איז, זאג מיך אויך די הלכה כדברי מי. שלח ליה לאחר גמר דין מחלוקת והלכה כדברי חכמים אזוי ווי רבא האט געזאגט. ממש רבא'ס הלכה. און by the way פון דארט איז רבא גענומען, רבא איז געווען א תלמיד פון ר' נחמן. על כל פנים. רב אשי אמר הכי שלח ליה, ניין נישט דאס איז געווען די מחלוקת, ער האט אים געפרעגט וועגן די פריערדיגע סוגיא, בעת אין לך מחלוקת או במחול לך מחלוקת, והלכה כדברי מי, שלח ליה בעת אין לך מחלוקת והלכה כדברי חכמים, אה, די מחלוקת איז בעת אין לך, אבער במחול לך, וואס איז די הלכה, במחול לך דברי הכל אינו יכול לחזור בו, און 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 די הלכה איז כדברי חכמים, by the way דאס איז אויך די הלכה וואס רבא האט פריער געזאגט, און מען זעט ביידע פון די הלכות האט ער גענומען פון זיין רבי'ן ר' נחמן. בסורא מתני הכי, אזוי ווי מען האט יעצט געשמועסט, בפומבדיתא מתני הכי אמר רבי חנינא בר שלמיא שלחו ליה מבי רב לשמואל, ילמדנו רבינו, לפני גמר דין וקנה מידו מאי. אה. וואס איז לפני גמר דין? Again, לפני גמר דין האבן אונז געשמועסט, לפני גמר דין קען מען צוריקציען, לויט די חכמים. אזוי האבן אונז געלערנט לויט רבי יוחנן, אזוי האט ר' נחמן בר יצחק געזאגט אזוי האט ר' נחמן בר יעקב, ר' נחמן בר יצחק אויך, ר' נחמן בר יצחק האט געפרעגט פון ר' נחמן בר יעקב ווי וועם די הלכה האט ער אים געזאגט אז די הלכה איז לאחר גמר דין מחלוקת ר' מאיר און חכמים לפני גמר דין וואס די הלכה כולי עלמא יכול לחזור בו, איז פרעג איך פרעג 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 תלמידים פון רב פון שמואל אזוי. לפני גמר דין. איך בין דאך תובע אין דין תורה, דאס איז וואס משה חיים האט פריער ארויפגעברענגט. איך בין תובע אין דין תורה ביי מיין זיידן. און און גדול הדור. So און איך בין דאך תובע אין דין תורה. און ס'איז לפני גמר דין. לפני גמר דין וואס די הלכה יכול לחזור בו. אבער דו האסט געמאכט א קנין. האסט געמאכט א קנין סידור. האסט געשריבן אויף א paper. האסט געחתמ'ט בוררים. שטרי בירורין. וואס איז די הלכה? קענסטו צוריקציען אדער נישט? זאגט ער ניין I'm sorry. קענסט צוריקציען געזונטערהייט אבער אין לאחר קנין כלום. איינמאל דו האסט געמאכט א קנין איז האסטו גארנישט קיין rights און ס'איז over. און וועגן דעם אפילו אויב לאחר גמר דין מחלוקת לפני און לפני גמר דין איז די הלכה איז אז יכול לחזור בו. אבער אין לאחר קנין כלום.